Kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan cu nyɔc tuny. Kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan ŋuani diaal tëë tëk tëë kɛn wä rɛy ria̱a̱y cu kɛn diaal ŋuan. Nɔnɔ bi ley ben kä liny tha̱a̱ŋkiɛn. Ley ti ŋɔw kuany rɛw kɛɛl ni kä bärɔw. Ley ti ŋiɛ kuany rɛw kɛɛl kä kɛɛl kuay ŋuani diaal. Bikɛ lath riey cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Cu nyɔc tuny kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Ŋuani diaal tëë tëk tëë kɛn wä rɛy ria̱a̱y cu kɛn diaal ŋuan. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Cu nyɔc tuny kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Ŋuani diaal tëë tëk tëë kɛn wä rɛy ria̱a̱y cu kɛn diaal ŋuan. Cu cäk lɔcdɛ jiäk kɛ tin cɛ cak. Kɛ ɣöö ci nyuɔ̱ɔ̱n nath rɔ jɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ cak lo̱cnikiɛn kɛ nyin jiäkni ti wä kɛ wä thi̱n. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Cu nyɔc tuny kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Ŋuani diaal tëë tëk tëë kɛn wä rɛy ria̱a̱y cu kɛn diaal ŋuan. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Cu nyɔc tuny kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Ŋuani diaal tëë tëk tëë kɛn wä rɛy ria̱a̱y cu kɛn diaal ŋuan. Thok nyɔac cu gua̱ndan nɔ wee cu raar. Nɔnɔ bia raar yɛn ji̱ gua̱lu. Aŋuak diaal cu nɔ wee cäk thok ŋuc mi gɔaa cu lɔcdɛ tɛth. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Cu nyɔc tuny kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Ŋuani diaal tëë tëk tëë kɛn wä rɛy ria̱a̱y cu kɛn diaal ŋuan. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Cu nyɔc tuny kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Ŋuani diaal tëë tëk tëë kɛn wä rɛy ria̱a̱y cu kɛn diaal ŋuan. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Cu nyɔc tuny kɛ ni̱n ti jɛn ŋuan. Malɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Malɛ mi gɔaa nɛ cäkä. Ci lɔc tɛth kɛ ci gua̱ndan. Cɛ lɛ mat cäŋ ɛmɛ. Cɛ nhɔk ɣöö banɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ banɛ lɛ cop kɛɛl. Te lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ni̱n tëëkɛ dan tëëkɛ kɛ jɛ ɛn kuäär yieen ɛ kɔn. Ɣöö bi raan baak ɣöö bi cäŋ ɛmɛ bi ɛ cop kɛn diaal kɛ nyin kɛ thil ram mi ŋäc ni̱n tëëkädɛ. Mi ci cäŋ ɛmɛ ciɛ cop. Ɛ cäŋ mi gɔaa. Ɛ cäŋ mi ci gua̱nan cɛ puth. Kä cɛ lar ɛ puth ɛ kɛ ram mi tiit jɛ, ram mi rɔm ja bum. Ram mi tiit cäŋ lɔ̱ŋä ɛ cɛ jɛ nyɔm. Kɛ ɣöö cɛ lar ni da̱a̱m bä kɛl latdɛ lätkun. Bärɔw nini ɛ cäŋ dol ɛ palä, thilɛ lat mi ba lat thi̱n. Ɛ cäŋ liɛŋ ruaacni Kuɔth. Jɛn tekɛ dit kui̱ la lar ɣöö ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti ma bum ma gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mëë cakɛ ɣɔw kɛnɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dola palä ba tɛth lɔaac jek thi̱n. Ɛ cäŋ liɛŋ ruaacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti ma bum ma gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mëë cakɛ ɣɔw kɛnɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dola palä ba tɛth lɔaac jek thi̱n. Ɛ cäŋ liɛŋ ruaacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Cäŋ lɔ̱ŋä ɛ cäŋ mi gɔaa cuanɛ mac dɔɔk. Gua̱a̱th ciëën ni kɔn diaal cuanɛ ŋuak kɔk. Cäŋ lɔ̱ŋä ɛ cäŋ mi gɔaa cuanɛ lät thi̱n. Cuanɛ ti thiak thiak lɛ ka märiɛ ti jiɛ. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti ma bum ma gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mëë cakɛ ɣɔw kɛnɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dola palä ba tɛth lɔaac jek thi̱n. Ɛ cäŋ liɛŋ ruaacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Ala ɣöö jɛn ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ mi ci gua̱ndan ɛ ŋun. Rɛy lueeknikɛ ɛ kɛl mi cɛ naath com kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ mi moc yɛn ɛ wä käp ɛ bum. La kɔn a jɛ kä Isaiah cio̱kä 56. Isaiah cio̱kä 56, ci Kuoth cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ com kä ɣöö mi ci ni̱n da̱ŋ bäkɛl cikɛ thuɔ̱k. Bärɔw ni̱ni tiɛtdɛ jɛ. Tiɛtdɛ jɛ tëëkɛ puɔ̱th mi di̱i̱t. Mi ci kɔn ɛ kuɛn kä Isaiah cio̱kä 56, kä bäth in kɛɛliɛn. Cɛ wee cu Kuoth Nhial wee tiit thuɔ̱k. Kä lätni ni cuŋ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th känä dee thia̱k kä bi cuŋ kä jɔɔc. Kä puɔ̱th a kɛ ram mi tiit nɛmɛ, ram mi rɔm ja bum, ram mi tiit cäŋ lɔ̱ŋä cɛ ji̱ nyuɔ̱n, ram mi ci mi jiääk lät. Kä jɛ thil juɔ̱r mi ci rɔɔdɛ mat kɛ Kuoth Nhial mi wee kɛ thuɔ̱k bi Kuoth Nhial la kuc rɛy nɛɛnikɛ. Kä jɛ thil juw mi ruac inɛnɛ ɛ ɣän jiath mi kööt. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial wee kɛ kui̱ jiöökni tin tiɛt kɛ cäŋ lɔ̱ŋädä, tin mɛkɛ ni tin tɛth kɛ lɔcdä, kä ram kɛ ma ruacdä. Ɣän bä kɛ moc dhɔrä kɛnɛ pa̱nynikä kɛ mi ba tiim ni jɛ kɛnɛ kɛk mi gɔaa ni jɛn kä dhɔɔl kɛnɛ nyier. Ɣän bä kɛ moc kɛ kɛk mi ci bi mɛt bath amäni cäŋ kɛl. Kä kɛ kui̱ juri tin ca rɔ mat nɛ Kuɔth Nhial, tin la̱t kɛ jɛ ikä, tin nhɔakɛ ciöt Kuɔth Nhial tin pal kɛ jɛ, tin tiɛt kɛ cäŋ lɔ̱ŋä ca jɛ yär. Nɛy tin yuɔp kɛ ma ruacdä kɛn bä kɛ nööŋ päämdä mi rɛl rɔɔdɛ. Kä bä kɛ moc kɛ tɛth lɔaac duel palädä. Kä bä muckiɛn in nhɔakɛ ni luurikiɛn tin waŋ nhɔk wi̱i̱ yi̱kädä. Kɛ ba dhɔrä cɔl i̱ dhɔr palä nɛɛni diaal. Ci Kuäär ni Kuoth Nhial min määt pɛ̈ɛ̈c Ithɛrɛl wee ɣän bä ŋotdɛ bä nɛy ti kɔ̱ŋ matkɛ ti ci tɔ̱ tin cä ruɔ̱ɔ̱r. Ala nɛmɛ ɛ message mi laar Kuothɛ kɛ thok go̱o̱kä ni Isaiah. Kä lärɛ ni jɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä laarɛ jɛ ala message mi lot ni nɛy ti kɔn ni bi guut ɣɔaa ben kɛ time diɛn. Kɛ gua̱a̱th inan bi ben ɛ guut ɣɔaa ci Kuoth cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ com ɛ ɣöö tit mɛ la thuɔ̱kɔ. Te diaal ɛ liŋ ɛ tɔ̱ käpni mɛ la thuɔ̱kɔ rɛydiɛn. Tit thuɔ̱k kä ji̱n lɛ ni ni cuŋ. Lätni ni cuŋ ɛ wä bɛ gɔaa kɛ ji̱ ci bi lan yɛ ba ŋäc ni ŋa̱c ɛ thuɔ̱k kä ci cuŋ lät. Lätni ni cuŋ ɛ jɛn ɛ gua̱a̱th kɛn ni dee cɛ thia̱k. Puɔth a kä ram ɛ bä jek ɛ tiit nɛmɛ. Ram ɛ bä jek ɛ rɔm ja bumɔ. Ram ɛ tiit cäŋ lɔ̱ŋ ma cɛ ji̱ nyuɔn. Ram ɛ ci mi jiɛɛk lät. Ɛ jɛ thil jɔr mi laar jɛ. Ɛ ɣän ta̱a̱ raar thi̱n in cuŋ cäŋ lɔ̱ŋ nɔmɔ ɛn ɛ duŋ gan Israel. Ɛ duŋ nɛɛni Kuɔth tëë cɛ mɛk. Nɛy tëë ruacɛ kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn päm Sinai. Cɛ wee ɣɛy. Kɛ ɣöö ɛn ɛ latdä mɛ, latdä jɛ kɛ kui̱ dööri diaal, jɛn kualɛ tha̱a̱nyɛ ɣöö nɛɛ Kuɔth Nhial i̱ bi dööri diaal bikɛ te thi̱n. Cɛ cu wee kɛ kui̱ juri te ba rɔɔdiɛn mat nɛɛ Kuɔth tɔ. Kɛ ti̱etiɛn kɛ ŋuɔ̱tkä. Kɛ ti̱etiɛn kɛ cäŋ lɔ̱ŋädɛ. Ɛ nɛy te ba mɛk ni mɛ tɛth lɔcdä mɛ. Kɛn gua̱a̱th i̱ wanɛ kä wä ma̱a̱t. Gua̱a̱th i̱ ruɔlä ni nɛɛ kä gua̱a̱th kɛl. Kɛn bikɛ te rɛy nɛɛnikä bäkɛ nööŋ wi̱i̱ pa̱a̱mdä mɛ rɛl rɔ. Ala riet i̱ ca lar ɣöö mi wä gat ran ɔ bɛ rɛy wutdɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱k nhial diaal. Bɛ ja̱a̱k ɛ jäkä raar i̱ ba nɛɛ Kuɔth ba kɛ wä rɔl pekni ɣɔaa diaal. Kɛ nɛɛ Kuɔth i̱ wa rɔl pekni ɣɔaa diaal ɛ kɛ la̱t kɛ ti̱i̱. Ɛ ɣöö i̱ nɛy ti tiɛt kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth tɔ pekni ɣɔaa diaal i̱ a rɔ̱ ma nɛɛ Kuɔth ɛ kɛ tiɛt ŋuɔ̱t ni Kuɔth nɛy ti la̱t kɛ ni min tɛth lɔc Kuɔth. La min tɛth lɔc Kuɔth ɛ min ci Kuoth ɛ lar i̱ ba la̱t ci ma min ca raanɛ i̱ bɛ kulɛ la̱t. Cɛ cu wä ɣän i̱ bäkɛ nööŋ päm nɛmɛ rɛl rɔɔdɛ. So ji̱n määtdä ma liŋ ruac ɛmɛ. Kä ci rɔɔdɛ mat nɛɛ Kuɔth kɛ tiet cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth ɔ. Ti kɛ puɔ̱th mi di̱i̱t, puɔ̱th mi ca lat ni kɛ run ti ci wä. Kä puɔ̱th in ba ka̱m ji̱. Ɛ ɣöö bi te rɛy nɛɛni te ba naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m rɛl gɔɔy ti rɔm. Kɛ kui̱c ɛmɔ a lɔcdan tɛth rɛy lɔ̱ŋä gua̱ndan. Lɔcdan tɛth kä banɛ ruaacni kɛ banɛ kɛ liŋ banɛ mi la thuɔ̱k rɛydiɛn banɛ go̱r kɛ ɣöö cɛ kɔn jiök i̱ tiit thuɔ̱k kä lɛ ni̱n i̱ cuŋ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n min bi naan näk, min bi naan näk i̱ bikɛ pak rɛy känä Kuɔth in bi. Ɛ lo̱k thukä. Ɛ lo̱k kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi rɛydɛ bi ɛ go̱r bi mi la kac kɛnɛ mi la thuɔ̱k rɛydɛ i̱ bi ɛ diɛny. Ɛ lo̱k ɛ ji̱n mi ŋa̱n ji̱n baaŋ la ci wäŋ ku ci kɛ niɛɛn ci thiec rɛy kä mi ŋääthi. Ɣöö ɛŋu da̱a̱ tekɛ diw thi̱n ɛ kä ŋu da̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Ɛn ŋa̱th ɛmɔ ɛ jɛn ŋa̱th in ca kɔn jiök ɛ ɣöö ba ji̱kɛ ba kɛ mɛt. Ram mi mɛt kɛ ɛ ram mi ŋa̱th ni jɛn muth. Cɛ mi ŋääth ɛ cɛ jɛ thiec. Ɛn ɛ ku kɔn ɛ lɛ ŋääth ɛ gua̱a̱ny ci Kuoth ɛ kulɛ lar thi̱n ba la̱t ni ni ɛn ɛmɛ ja̱a̱nikä. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö Baibol ɛ kɔn jiök i̱ luk ɛ thi̱n mi li̱i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ cäŋ luɔk ɛŋu mi bi wä ri̱t kɛ kui̱ kä ti ŋääthi? Ɛŋu mi bi wä la̱r Kuoth ɔ ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ la̱t ni nɛmɛ kɛ jɛ la̱t ni jɛ kɛ ɣöö ciɛ la̱r ɛ ji̱n i̱ a la̱t kɛ ni nɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ŋa̱thi kä thilɛ gua̱a̱m mi jek giɛ thi̱n rɛy Baibol ɛ. Run mi wa i̱ wä thiec bi te ni ni nyuɔ̱ɔ̱ŋ nyuɔ̱ɔ̱ŋ thimɛ bi luäŋ kɛ lat. Ba i̱ jiök ɣöö jɛ mac ɛn nɔmɔ. Ɛ jɛn kua kɔl i̱ jiök ɣöö niɛk rɔ̱ kɛ li̱eŋ in bi liɛŋ kɛ yɛ. Kɛ jɛn cäŋ lɔ̱ŋ ɛn nɛmɛ min ci gua̱nan ɛ lɛ lath lɔcdɛ ɣöö bä lɛ tiɛm kɔn. Ɛmɛ ca gɔr kä Nyuuth. Nyuuth cio̱k kɛ 14. Nyuuth cio̱k kɛ 14 bäth in bä ŋuandiɛn a wä kä bäth 12. Tëëkɛ läär kiɛ tëëkɛ luek mi lueekɛ ni nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä läär ɛmɔ ɛ läär mi lot ni nɛy ti kɔn ti ci guut ɣɔaa cɛ thia̱k kɛ time diɛn. Kɔn kɛ kɛn kɔn nɛy tin te kä ni̱n guut ɣɔaa. Kɛ kɛn kɔn nɛy tin bi ko̱o̱r Kuɔth ben ɛ te kɔn tëëkä. A walɛ tëëkɛ dämaar kɛl mi ciɛ yɔɔtdä kä ci nɛy ruac. Cɛ jiö a duɔɔr ɣɔw wëëdi. Duŋ mark of the beast i̱ ca lar kä Bible. Cɛ bia jɛn artificial intelligence i̱ kɔn coth rɛydɛ mɛ. Artificial intelligence la ɣɔn tämɛ kä muktam ni gua̱th ni lɛr naath thi̱n. Mani ɛn ni gua̱th diaal cɛ ben ɛn artificial intelligence jɛ lɛr kɛ naath. Video ni ŋuan la yɛn ŋa̱n ɛn mi wee guic i̱ tha̱a̱ŋkiɛn bi guic ilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ rɛ thuɔ̱k wa̱a̱ nɔ kä yɔ ciɛl wä diɛl guic biɛ wä jek wee cɛ da̱a̱ thuɔ̱k. Ɛn ni nan te rɛydɛ artificial intelligence. Artificial intelligence jiökɛ jɛ ilɛ ni ɣä kä nɛmɛ. Bɛ la̱t ni jɛ ala ɣöö ji̱n laar ni riet lɛ ni report mi tenɛ. Bɛ gɔ̱r jɛ bi wä ɣac wa jɛn ni go̱o̱r ni. Bɛ jiök bä lɛ ni kä video mi lɛ na ciɛ lɛl kɛ nɛmɛ nɛ thi̱n. Bɛ nööni jɛ bɛ jiök jɛ nɛn bi wä ɣac wa jɛn video go̱o̱rä. Ɛŋu ci nɛmɛ lɛl nɛ ala mi guic yɛn ta̱a̱ dan ɛ cak Kuoth ni ɣɔw ɛ la guanan laar riet. Ɛ buay wä rɛy wa cu buay yot te wanɔ. Ɛ jɛ tekɛ mi tenɛ bi nɛmɛ yot tenɛ. Ɛ jɛn käth in ci na cop thi̱n ɛn tämɛ kɛ artificial intelligence. Cual kɛ jɛ AI God. Wä na kɛ wä nhiam rɛydɛ ɛn tämɛ kä te na tukädɛ kɛ na ni cop däärɛ. Ɛ jɛn ɔ a lɛ ɣöö ɛn tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë kɛ wätidiɛn mi ji̱ ram mi da̱a̱n ni guic mi guic tin la̱t kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Deri yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö canɛ coth rɛy kä mi ci na bi luny raar thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ ɛmɛ ŋot ɛ kɛn kɔn i̱ cop däär ɛmɛ. Baibol go̱o̱rɛ jɛ nɛɛ Kuɔth cikɛ bi te muth. Cikɛ bi te muth kä tin kɔn in tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bikɛ tekɛ ŋäc. Kä ŋäc in bi tekɛ kɛ bi kɛn jek rɛy Baibolä. Ala a ka̱n Nyuuth ciök 14 ɛmɛ a ka̱n ni kuɛn. Tëë ruac mi ca lat kä Daniel, ɛ Daniel ciök 12. Ruac ɛmɔ ca loc kä rɛy locä däbä. Tëë gua̱a̱ mi ciɛ ca nyuɔn thi̱n amäth. Mi ciɛ jɛ kä Daniel ciök 12. Tëë bäth bi kɔn kɛ kuɛn thi̱n. Ni kä bäth nhiamdiɛn. Ca wä jiɛn nɛɛni tin ci li̱w li̱th. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi jääk Kuɔth ni Michael la gääŋ nɛɛni kui̱n di̱i̱t rɔ jiɛc. Kä bɛ tekɛ gua̱a̱th pärä mi ken mɛ tuɔɔk ni mëë ku do̱o̱r rɔ tuɔɔk. Duundɛ ɣöö ɛn guäth ɛmɔ ba nɛɛku kän. Kɛ nɛy diaal ya ciötkiɛn jäkɛ ca gɔ̱r rɛy bok la bok tëëkä. Kä bi nɛy ti ŋuan kä nɛy tëë ci li̱w jiɛɛn li̱th. Bi tha̱a̱ŋkiɛn wä tëëk kä mi do̱raar. Kä bi tha̱a̱ŋkiɛn wä gua̱th puɔ̱cä kɛnɛ da̱k mi do̱raar. Kä bi nɛy ni pɛl pɛɛl buay ni kɛ buay puɔ̱ɔ̱rä. Kä bi nɛy tin ca naath bo̱th kɛ cuŋ bikɛ riaw cɛ ni kɛ cɛr amäni cäŋ kɛl. Duundɛ ɣöö ji̱n Daniel ku rieet ti̱ti̱ lɛ käp kɛ rɛydu, ka bok te gääkä amäni gua̱a̱th guutdä. Bi nɛy ti ŋuan riŋ nhiam kä riŋ kɛ jɔk kä bi jiääk rem ni rɔ. Ala gua̱a̱th tɔt lar tëë mi ca locɛ ci ma gua̱a̱dɛ riet ca lar bi jiääk rem ni rɔ. Ɛ jiääk bɛ rɔ rep tëë thi̱n go̱lä, but gua̱a̱th mɛ kä thok kɛ wa̱a̱ni ca wä bi ŋäc ŋɔaani bɛ rɔɔdɛ rep. Knowledge shall increase. Alo tëëkɛ ti ba ŋa̱c ti kueckɛ ni wal. Ti ba lar kɛ ɛn ɛmɛ ca tëë thi̱n wal. Ami ci raan jiɛc kä nɛy dee ci li̱w kiɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Kui̱ lɛ ben jiök gua̱a̱r di̱t ni guic nɛmɛ cäŋ jiök ni ɛ guic telephone mɛ. Dee jiök i̱ ɛ läŋ wun nɛmɛ gatdä. I̱ wee nɛmɛ mi la ruac kɛ na dee ci thiec kä ruac na kɛ jɛ di. Ɛ i̱ ruac kɛ ram mi te ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn. Derɛ buɔ̱m ɣöö bi ɛ la lɔɔcdɛ. Ɛ jɛɛn kɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn dee lat kɛ te jiök kɛ dee nhiali kɛ gua̱a̱th guutdä ɣɔaa bi ŋäc ŋɔaani bɛ rɔɔdɛ rep. Ɛ jɛn ŋäc ŋɔaani ɛn no̱o̱ŋ ti diaal ɛ ti. Täämɛ ŋäc ŋɔaani ci na cop kä ɣöö tëëkɛ artificial intelligence. Artificial intelligence ɛmɛ ta̱a̱ lat kɛ kɛn ji̱kɛ. Lat kɛ ɣöö ba integrate. Ba integrate kä human. Ɛn ŋäc ŋɔaani mi la thiec kɛ duɔ̱ɔ̱rä kä bɛ yo̱o̱ la̱tdɛ. Mi wa wä go̱o̱r wɛy mi ba connect ni kɛnɛ ŋi̱eth ran ni rɛy ji̱. Then bi raan cua very superhuman mi very intelligent ɛlɔ̱ŋ. Ɛn käth ɛmɔ ɛ käth mi wä na kɛ wä thi̱n. Ɛn täämɛ kä naath ken kɛ ni cop thi̱n kulɛ kualɛ tok ni jɛ kɛ lep in duɔ̱ɔ̱r. Tuɔɔkɛ ni jɛ kɛ lep in täämɛ nɛy diaal in a raan waŋda lɛp bɛ guic ɣöö ɛ. Ɛn ɛ ci ben ni nɛmɛ ŋäc ti diaal ɛŋu. Ɛn täämɛ ci na com ni kä ɣöö raandu mi ci li̱w bi AI bi ɛ jiök i̱ go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ ŋak ëë ci li̱w. Thiaŋ kual lat kä ŋa̱t kä CNN la ŋa̱t cable news network duŋ US mɛ. Kua gua̱ndɛ kual thiec ram in ci ŋa̱t cɛ software mɔ develop lo ɣöö raandu mëë nhɔk i̱ lɔ̱ŋ mëë ci li̱w. La ruacdɛ kɛ jɔwdɛ kɛ ta̱a̱ ciɛŋädɛ ca kɔp jɛn AI. Bi ci jiökni AI i̱ göörä ruac kɛ raan ni mëë ci li̱w mi ɛ muɔɔr bi wä göörä wä dee jɔw maarä dee li̱liŋ. Bɛ ruac kɛ ji̱ la muɔɔr muɔɔr pa̱ny. Kä jɛn ɛn thurɛ muɔɔr ciɛ nööŋ ala ɣöö cärɛ ni kɛ nyɛn muɔɔr exactly. Bɛ ji̱ la̱t ti diaal ëë la muɔɔr a la̱t mäni jɔwdɛ bi ja̱ ŋi̱c ji̱ jɛn jɔw maarä puc. Ca wee ɛn ɛmɛ bɛ na jakä ɣöö bikɛ stay connected to their loved one tëë ci li̱w. Ti diaal ɛ ti ɛ nyɛ ŋäc ŋɔaani mɛ a lar kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa bi ŋäc ŋɔaani rɔ rep. Wä ni kɔn kɛ wä rɛydɛ ɛn tämɛ. Ɛn gua̱a̱th tɔt wä kɔn kɛ wä rɛydɛ mɛ tëë ti ŋuan i̱ ŋɔaŋ naath in tëkɛ li̱w. Ci ri min canɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ci Baibol ɛ lat i̱ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa cɛ bia gua̱a̱m i̱ gɔaa. Ba gua̱a̱m i̱ bi jiääk bɛ wäm i̱ rep rɔɔdɛ. Wanɛ mɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö bä ɛn gua̱a̱th ɛ rep ŋäc ŋɔaani rɔɔdɛ kɛ jɛ mɔ. Nɛy ti la nɛɛ Daniel ti bikɛ tekɛ riɛk mi di̱i̱t. Kɛnɛ Daniel mi jiɛ jiɛ li̱th ɛn tämɛ. Mi ŋot ɛ tëëk ɛn ɛmɛ derɛ jal kɛɛl kɛ ji̱ wecin diɛn. Nɛ Daniel kɛ kɛn ji̱ Israel. Kɛ nɛy ti ca luɔc jɔk rɛy dööri ti te tekɛ gak kɛ döör wec muɔ̱ɔ̱n ti. Te lat kɛ ɣöö ba woc muun ti ba Palestine ba free. Kɛ kɛn nɛ Daniel. Tekɛ riɛk mi di̱i̱t kä riɛk ɛmɛ jɛ riɛk jiök ɛ Daniel ɛn riɛk ɛmɔ ba nɛɛku bakɛ yök kän. Bakɛ yök kän kɛ ka̱n mi jiac kɛ kɛ mäni nɛy dee ci li̱w li̱th. Bi nɛy ti ya ti gɔw la̱t tin ya ciötkiɛn jiäk ya gɔ̱r rɛy buɔk tëëkä bikɛ yio̱w tëëkä mi do̱raar. Kä tin ca ti jiäk la̱t bikɛ wä rom kɛ luk in di̱i̱t. Ala ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ɛnɛmɛ ca Daniel jiök ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ma la gua̱a̱th ci ŋäc ŋɔaani rɔ rep thi̱n. Bɛ tekɛ nɛy ti pɛl pɛɛl ti ba na bo̱o̱th kä ciaŋ cuŋni. Ba na ŋi̱eec kä ɣöö min go̱o̱r Kuoth ëë dee la̱t jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn. Ɛn nɛy ti tɔ̱ bikɛ nɛy ti ŋuan bi kɛn kɛ riet kä ciaŋ cuŋni. Mi wä jiec na dhi̱th ɛmɔ mi wëë cu wä tuɔɔk kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy tɔ̱ bikɛ riaw ba kɛ loc kɛ puɔ̱ny gɔɔyä bikɛ riaw i̱ cäni kɛ ciɛr. Bikɛ buay i̱ cäni kɛ kuɛl ɛmäni cäŋ kɛl. Ɛ jɛn gɔɔy jɛn puɔ̱ny gɔɔyä min liip kɔnɛ la kɔn a kɛn di diaal puɔ̱ny gɔɔyä min ba nööŋ. Puɔ̱ny gɔɔyä nɔmɔ ɛ jɛn lat gɛmɛ ba ben ka̱m nɛy ti pɛl pɛɛl ti ca na bo̱o̱th kä ciaŋ cuŋni Kuɔth nɛy ti ca na ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p in an dee raan gɔaa kɛ jɛ nhiam Kuɔth. Ca Daniel jiök i̱ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mɛ kunɛ ku tekɛ riɛk ɔ. Bi nɛy ti pɛl pɛɛl bi ɣöö mi lat kɛ naath ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa nɛmɛ. Ba nɛy ti ŋuan ti dee raan la̱t ni ti jiäkni wän ba kɛ cum kɛ ɣöö rial rɔ̱ɔ̱dun kɛ la̱t ni ti gɔw. Ɛ jɛn ɔ ca cu jiök ɛn bok ɛmɛ ɛ jɛ ti gääkä. Ɛn bok ɛmɛ ti ca gɔ̱r thi̱n ca kɛ bi liɛŋ ca̱r in nɛy diaal. Duundɛ nɛy ti pɛl pɛɛl bi kɛn kɛ liŋ ɛn bok bɛ ti gääkä mäni guut. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛ bi liŋ. But kɛ nɛy ti pɛl pɛɛl i̱ Kuoth kɛ kuanydɛ kä ɣöö ba na lip tɛ̈ɛ̈ni Kuɔth tɔ. Bi kɛn kɛ la̱t naath mëë lat kɛ kä Baibol a jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn mi lotdɛ. Ca cu jiök ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th bi ji̱ nyuɔɔni. Kɛ ɣöö mi ci wä kä bäth 9. Tëëkɛ gua̱a̱th mi ci ca rieet ca kɛ gua̱a̱l thi̱n. Mi ci kɔn kuɛn bä bäth 5 ɛ wä kä bäth 10 derɛ gɔaa bä kän ciök kä 12 mɛ kä Daniel. Ci Daniel ɛ lar ni. Cɛ wee kɛn Daniel min cä guic. Cua nɛy da̱ŋ rɛw nɛn tekɛ cuŋä. Te ram kɛl cuŋä kui̱ kiɛɛr kä cuŋ mi dɔ̱ŋ pek in dɔ̱ŋ. Kä cu ram kɛl ruac kɛ wut in ci rɔɔdɛ rony kɛ bi̱i̱ in ca mɛn ɛ gɔaa mi te cuŋä wi̱i̱ pi̱i̱ni. Wee kä bɛ kumɛ ni nɛy ba kɛn ti ga̱a̱c kɛ naath ti jakä thuɔ̱k. Cu ram min ci rɔɔdɛ rony kɛ bi̱i̱ in ca mɛn ɛ gɔaa min te cuŋ wi̱i̱ pi̱i̱ni tet cueecdɛ kɛnɛ tet caamdɛ ta̱r nhial. Kä cua jɛ liŋ yaacɛ rɔ kɛ ciöt Kuɔth in do̱raar. Ɛn ɣöö bi mɛmɛ tuɔɔk kɛ run da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth. Mi wä buɔ̱m nɛɛni Kuɔth wä thuɔ̱k bi kɛn ti diaal ti ti cu thuɔ̱k. Cua ruac ɛmɔ liŋ. Duŋni ɣöö ka̱n mi lot ɛ ŋa̱c inɔ cua wee kuäärä. Ɛŋu mi bi la thuɔ̱kdiɛn kɛn ti̱ti̱ diaal? Kä cuɛ wee a wä ni ji̱n dupdu lɛ Daniel. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ, kɛ ɣöö ruac ŋotdɛ ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ amäni gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa. Ba nɛy ti ŋuan lɛy kä ba kɛ lak ɛ puɔ̱th. Duŋni ɣöö bi ji̱ nyuɔɔn ŋot ni kɛ lätni nyuɔɔnikiɛn. Kä thilɛ gua̱n nyuɔɔni mi bi luɔt kä mɛmɛ ŋa̱c ɛn ni nɛy tin pɛl ba luɔt kä mɛmɛ ŋa̱c ɔ. Nikɛ gua̱a̱th in ca woc ni muc ti la waŋkɛ kä ba ti jiäk lath guäthdiɛn. Bɛ la run ti ba dhɔr kɛɛl wi̱diɛn kurɛ wi̱diɛn jɛn bäŋuan. Tɛ lɔaac a kɛ nɛy tin bi pekdun ni ti ba dhɔr kɛɛl wi̱diɛn kur da̱ŋ diɔ̱k wi̱diɛn jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ dhieec cop. Duŋni ɣöö a wä ni ji̱n dupdu amäni guut. Ji̱n bi li̱w kä bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu jek kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa mi wä naath rɔw jiɛc li̱th. Dee kɔn lar ɣöö aleluya. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ ci Kuoth ɛ latdɛ kɛ thok jaaknikɛ ɛ ruac mi gɔaa mi liɛŋ kɛ walɛ ɛ nɛy tin kɔn in ca lar ɛ jääk Kuɔth i̱ bɛ tekɛ nɛy ti pɛl pɛɛl mi bi luɔt ti bi luɔt kä ti̱ti̱ ti bikɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛnan ɛ wä ji̱ nyuɔɔni kɛ mi la̱tkɛ ni nyinkiɛn i̱ cikɛ ɣɔw kuany. Mi bi kɛn nyinkiɛn go̱o̱r kɛn kɛ bi kɛn kɛ ku la̱th thi̱n. Ala Daniel gua̱a̱th ɛmɛ liŋɛ jaak Kuɔth ruackɛ. Kä tëëkɛ ram mi te cuŋ rɛy yiër mi ŋi̱c tɛ̈ɛ̈ni Kuɔth. Cɛ jääk kɛl, cɛ jääk inɔŋ, cɛ lo̱ŋ. Cɛ jiök ɛn täämɛ mɛ kuc ɛ latdɛ ɣöö bi gua̱a̱th i̱ kä ben i̱ ba nɛɛ Kuɔth i̱ ba kä wä kän i̱ kä ba na wä jiɛc li̱th nɛy ti a ti gɔw la̱tdɛ kä nɛy ti pɛl pɛɛl bä ba na nyuɔ̱th kɛ ciaŋ cuŋni kä gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa ba gua̱a̱th mi bi ŋi̱c ŋuani bɛ rɔɔdɛ rep thi̱n. Ɛn go̱o̱rɛ mi la thuɔ̱kdiɛn. Bikɛ thuɔ̱k i̱di mɔŋ bi kua̱a̱k guutdiɛn ba yu lat i̱ ci gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa cɛ ku cop. Ba ŋa̱c kɛ ŋu? Min cɛ thiec ɛmɔ thiec. Ci ram ɛnan te cuŋ i̱ wi̱i̱ pi̱i̱ni. Mɛ ci rɔɔdɛ mɛn kɛ, mɛ ci rɔɔdɛ rony kɛ bi̱i̱ mi ca mɛn ɛ gɔaa, bi̱i̱ mi gɔaa lɔŋ mi daap. Cɛ loc ɛn thiec ɛmɔ. Cɛ jiök i̱ ala gua̱a̱th ɛnan bi ti diaal ti wä thuɔ̱k kɛ jɛ mi la thuɔ̱kdiɛn ɛ. Ɛmɛ wä na wä cop kä rundan diɔ̱k kɛ nuth ca lar ɛ Baibol. Gua̱a̱th ɛn wä buɔ̱m nɛɛni Kuɔth wä thuɔ̱k. Bi ti diaal ti bä bikɛ yo̱o̱ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö tëë gua̱a̱th mɛ bi buɔ̱m nɛɛni Kuɔth bä wä thuɔ̱k thi̱n kɛ rundan diɔ̱k kɛ nuth ca lar. Ɛ Daniel ɛn mi ca liŋ ruac ɛmɔ bi buɔ̱m nɛɛni Kuɔth thuɔ̱k kɛ rundan diɔ̱k kɛ nuth bi ti diaal ti bikɛ yo̱o̱ thuɔ̱k. Ɛn mi cä wee car rɛydɛ rundan diɔ̱k ti kiɛn. Kä gua̱a̱thdiɛn bi buɔ̱m nɛɛni Kuɔth kulɛ wä thuɔ̱k thi̱n ɔ. Cuɛ kɛn cɛ cup lɔɔcdɛ. Cɛ wä kuäärä a ji̱ thiecä. Kɛn ɛ wä lɔɔcdɛ. Mɛni ɛ latdä ɛ gɔaa ɛŋu mi kua̱r thuɔ̱kdiɛn kɛ ti diaal ti̱ti̱. Ca jiök Daniel, wer duupdu. Ruac ɛmɛ mɛ nɛɛni ɛ lat kɛ jɛ nɛmɛ. Ciɛ ruac mi go̱o̱rkɛ bi jɔɔc ɛ gɛy ɛlɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ ruac mi ca tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ ni gua̱a̱th guut ɛ wa. But kä ti tɔɔt kual a la̱r kɛ ti kɛ ti ba ka̱m nɛy tin kɔn tin pɛl pɛɛl nɛy tin bi kulɛ wä kuäärä Kuɔth. Kɛ kɛn bi luɔt ni ti̱ti̱ bi kɛn kɛ lɔ liŋ tɔ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Daniel ti̱ti̱ cikɛ nyinku. Ji̱n bi li̱w bi cuɔ̱ɔ̱n wä jɛ kɛ gua̱a̱th guut ɛ wa. Mi wä naarä wä jiɛc li̱th. But ɛ ruac ɛmɛ mɛ latkɛ mɛ latkɛ jɛ kä luɔtkɛ ni nɛy ti kɔn bi guut wa wä ben kɛ time diɛn. Nɛy ti kɔn bi guut wa wä ben kɛ time diɛn bi kɛn ti̱ti̱ ti latkɛ ji̱ ti kä ci liŋ ti bi kɛn kɛ wä liŋ. A jɛn ca yo̱ jiök ɛ ɣɔɔ a wä ni ji̱n duupdu ruac ŋot ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ amäni gua̱a̱th guut ɛ wa. Ba nɛy ti ŋuan ba kɛ wä lɛy. Ba kä lak kɛ puɔ̱th duundɛ ɣöö bi ji̱ nyuɔɔni bikɛ ŋot la̱tkɛ ni nyuɔɔnkiɛn. Alɔ määthä. Nɛmɛ ɛ ruac mi gɔaa kä luɔtdɛ rɔɔdɛ kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ci Kuoth ɛ nhɔk ɛ la ɣöö latkɛ ruac ɛmɛ ni kɛ thokdan. Min bi pen ɣöö bi rɔɔdu lɛy kä jiäk ɛ bia ram mi gɔaa. Cɛ bia ɣöö thilɛ thuk kuäärä Kuɔth ti latkɛ. Latkɛ kɛ kɛn tin kɔn ɛ la tɛ̈ɛ̈ni cieŋ kuäärä Kuɔth ɛ nɛy diaal ɛn go̱o̱rkɛ cuɔp lɔaac thi̱n. La ka thiec ci ni ɣɛn thiec Daniel ɛmɛ. Duundɛ ɣöö luɔckɛ jɛ kɛ ca la loc ciɛ luɔc Daniel i̱ bi li̱w bi cuɔ̱ɔ̱n jɛ kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣa̱ muɔ̱ɔ̱n na rɛw jiɛc li̱th. Luɔckɛ ni ji̱ ɣöö mëë ca la̱r Daniel inɛ min lotdɛ wal i̱ jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn. Tämɛ nɛy diaal i̱ ci ti̱ti̱ cikɛ cop lɔcdiɛn. Cikɛ ciɛɛndiɛn ci kɛn ɛ gɛɛr. Cikɛ wä ko̱o̱r rial kɛ rɔɔdiɛn ɛ kä ɛ jɛn kual wee i̱ ba nɛy ti ŋuan ba kɛ lɛy kä ba kɛ lak kɛ puɔ̱th kä ba kɛ ɣɔn mi cikɛ ku gɔw. Duundɛ ɣöö bi ji̱ nyuɔɔn ŋot kɛ mi latkɛ ni nyuɔɔn kɛn ci kɛn ɛ bi ŋa̱c ilɛy kɛ naath ɛn täämɛ. Ala ɣöö jɛn ta̱a̱dɛ mi ci ruaacni ti cop rɛydu gɔaa ɛ ciɛ ŋa̱c i̱ ɛn guut ɣɔaa jɛn gua̱a̱thdɛ ɛn ɛmɛ. Min bi la̱t käthi nhiam ɛ ɣöö bi rɔɔdu ri̱t kɛ lätni kɛ tin kɔn yi Kuoth kɛ la̱r kɛ ti jiäk. Bi ɛ go̱r ɛ ɣöö bi ja̱l mi lɛy lɛy bi ɛ tok yɛn ɛ Kuoth. Ci bi ŋot kɛ ja̱l in jäl kɛ ji̱n wen in ja̱a̱cdɛ mi ci nyuaar. Ɛn decision mɔ mi wee wä cop rɛy yieen ku puc ɣɔw guutdɛ. Ɣän cä bi te rɛy nɛɛni te wäni kɛn mi ŋa̱r kɛn kä ɣɔw guutdɛ. Ɛn bä rɔɔdɛ rialikä bä te rɛy nɛɛni wä tëëk mi do̱raar. So bi käth cɔ kuany kä ɣöö ba ji̱ lɛy. Ɛn tuk kä ɣöö ba ji̱ lɛy ɛ jɛn tekɛ ɣöö bi rɔɔdɛ ri̱t dueeri bi ɛ tok luth Kuoth luth lueekɛ. Kä bi ɛ yo̱o̱ ka̱n kä ɣöö wi̱i̱ni yiëër ba ji̱ wä lak wa ji̱ moc kɛ duk tëëkä. Mi kual a lar ba raan nyɔk kɛ dap ɛ jɛn lɛy ɛnɔ. Kɛ kɔr kä mi ci ben raar yiëër ca wee kɛn bä bakä ben ɣɔn mi cikɛ ku gɔw. Ɛn kamɛ lɛɛr ɛmɛ wa mi latkɛ thuk kuäärä wä tha̱a̱ŋ nath kɛ mi bɔk ɛmɛ. Kɛn nɛy tin kɔn in ca lɛy already ba wee kɛ mi wan kɛ kɛ. Ɛn gua̱a̱th wa mi wan kɛ kɛ mɔ bi tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan bikɛ pëël bikɛ lo̱cni kɛ lätni kä tëë ci kɛn kɛ päl. But bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ wä ni kɛn kɛ wä nhiam kä ɣöö ci kɛn ɛ bi go̱o̱ri bikɛ pak rɛy mucädiɛn ɛ liip kɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ gua̱a̱th in ca lar ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ŋäcä ŋɔaani ni ci kɔn cop thi̱n. Thil mi te jɔ̱ɔ̱r tëë ca lat ɛ gua̱ndan cikɛ ben. Message kɛɛl mi kulɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö ci bi te raar thi̱n ɛ ciɛ bi ŋa̱c. Ɛ jɛn message wä kɔl ruac jɔɔdɛ mɛ tëëkɛ ruac mi lat kɛ nyuuth. Ɛ tëëkɛ ley mi pal. Kä Nyuuth cio̱k 14, verse 9 a wä kä 13. Ca lar inɛ. Cu jääk nhial dɔ̱diɛn in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r ruacɛ kɛ jɔw mi di̱i̱ti. Nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ ce̱tdɛ. Kä tekɛ kɛ biɛl ɛ nhiam kaandiɛn kiɛ tetdiɛn. Bikɛ maath kɛ kɔaŋ waŋä lɔaac Kuɔth mi ca wuɔc a ka̱n liɔm rɛy lirɛ ŋɛnyädɛ. Bɛ pua̱nykiɛn jakä bɛc kɛ mac kɛnɛ wal kɛ ŋuänydiɛn nhiam jaakni nhial ti rɛl kɛ rɔ̱ kɛnɛ nhiam ruath dhɛ̈ɛ̈l. Kä bi tol mac in waaŋ kä wä nhial amäni cäŋ kɛl. Kä bɛ thil lua̱ŋ kɛ cäŋ kiɛ wäär kä nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ ce̱tdɛ. Amäni ram a ci biɛl ciötdɛ jäk ɔ. Mɛmɛ ɛ ciöt kɛ kui̱ rutdä nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy. La nɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛnɛ ŋa̱th kɛ Yecu kiɛ kɛ Yashua. Ala ciötdɛ mɛmɛ cual kɛ mɛ. Cia jɛ liŋ wanɛ mɛ tëëkɛ jääk nhial ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi bi ben ni latdɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Lo̱ŋ ɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nɛy ti ba jek tɔ pal kɛ ley kiɛ ku kɛn pal ni ce̱tdɛ. Ɛ cikɛ rɔ com ni kä ɣöö i̱ cikɛ rɔ nhök ɣöö ba biɛl ɛ la̱th nhiam kaandiɛn kiɛ tetdiɛn. Bikɛ maath kä waŋ lɔaac Kuɔth. Tëë waŋ lɔaac Kuɔth mi ba nööŋ ɛ jaak nhial da̱ŋ bärɔw. Cual kɛ kɛ rik da̱ŋ bärɔw tin jɔak. Kä bi waŋ lɔaac Kuɔth thuuk kɛ kɛ. Rik da̱ŋ bärɔw ɛ tɔ̱ ba kä wuɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th ɛ wuɔc kɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ ba kä wuɔc kä nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ ce̱tdɛ. Amäni nɛy ti ciɛ nhök ɣöö ba nhiam kaandiɛn kiɛ tetdiɛn ba moc kɛ biɛl. Ala ɣöö nɛmɛ nyuuthɛ ni ɣöö di̱t i̱ ɛ ka̱n waŋ lɔaac Kuɔth ɛ ka̱n ni wuɔ̱ɔ̱c. Duŋ ma duŋ pal ɛ lɛ̈ɛ̈ bi na com ni kɛ ɣöö ba nhiam ka̱n naath moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ ba tetdiɛn ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn täämɛ ci kɔn cop kä ɣöö tëëkɛ mi la̱tkɛ, tëëkɛ mi reep ŋi̱ny nath, tëëkɛ mi ci cop kä ɣöö thiecni ni jɛ bɛ ji̱ la̱t tin diaal in go̱o̱ri. Ciɛ ɣän ɛ ram ruacɛ kä maktab in ta̱a̱ thi̱n. Computer in la̱t kɛ tëëkɛ mi ca install thi̱n. Ɛn ɛ ɣa̱a̱ ɛmɛ ca ni mi kɛ duɔ̱ɔ̱r cɔal kɛ jɛ ni Copilot. Alo ɣöö mi tëë mi tɔt yɛ dee cueŋ thi̱n bä wä thiec i̱ dee lɛl i̱di bɛ wä nyuɔ̱ŋni ɛ ta̱a̱ lɛl kɛ ni jɛ bä lɛl i̱ jɛ bä la̱th ni ciöt i̱ thi̱n cɛ thuɔ̱k ɛnɔ. Ɛn ŋäc ŋɔaani nɛmɛ ɛ jɛn ŋäc ŋɔaani min ca lat i̱ ɣöö bi na wä com ni ɣöö ba na wä kä mark of the beast. Kɛn ti̱ti̱ kɛ ti lat kɛ rɔ in our time. Min te ni jɛn thi̱n lɛɛr jiökɛ ni kɔnɛ ɛ kɛn yɛ rɔ ni nhök ɣöö ba nhiam ka̱a̱ndun moc kɛ biɛl. Kiɛ tet cueecdun yɛn guɔ̱ɔ̱rɛ Kuoth, guɔ̱ɔ̱rɛ lueekɛ kɛ ŋa̱thɛ raandɛ mëë cɛ jak, ŋa̱thɛ Ya̱cɔa gatdɛ mëë cɛ jak. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn kua lar ɛ ciöt kɛ kui̱ ɣöö bi nɛy tin kɔn tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kä ŋäth Ya̱cɔa bikɛ tekɛ dhieel, ca rɔ bi luär. Ca rɔ bi nhök ɣöö ba nhiam ka̱a̱ndiɛn ba moc kɛ biɛl. Ca rɔ bi nhök ɣöö ba kɛ threaten kɛ lia̱a̱. Alo Baibol jiökɛ kɔn ni ɛ kän gat Kuɔth ɛ kän ni ben, ɛ kän kumɛ Kuɔth ɛ kän ni cop. Naath ba kɛ näk. Ba naath näk kɛn duŋ kä mɛ la̱t kɛ mɛ la̱th kɛ nhiam ka̱n naath kiɛ te naath. Ɛ tɛmɛ thil ram mi ca ni näk mɛ ruac kɔnɛ kä thil ram mi ca mɛ näk kɛ run dee yi wä. I̱ kɛ ɣöö lo̱k ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r la̱th nhiam ka̱a̱ndɛ kiɛ tetdɛ. I̱ kiɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɔk, i̱ cɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɔk i̱ ni mi ti nɔmɔ nhiam ka̱a̱ndɛ. But ɛ te ci kɔn cop kä gua̱a̱dɛ. Kuɛ la ɣöö ɛ ka̱n ni enforce, ɛ ka̱n ni kuɔ̱k naath. Kɛ nhiam ba kɔn la̱t ni naath ɣöö ilɛ yiëë ŋu. Kɛ nhiam ba kɔn la̱t ni naath ɣöö cuarɛ rɔɔdun nhök ɣöö ba nɔmɔ ba la̱th nhiam ka̱n nun mi wee wä cop. Ba kɔn nyuɔ̱th ni naath message ɛmɛ, ɛ message ɛmɛ mɛ la̱t kɛ mɛ jiääk nhial in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Mi ci wä kä nyuuth cio̱k kä kɛl. Kuɛ la bäth 22. Rɛy nyuuthä tëëkɛ gua̱a̱th mi ca Jɔ̱ɔ̱n ca nyuɔ̱th Mɛthia. Mɛthia tëë cuŋä kam cuŋni lämbärä da̱ŋ bärɔw kä rɔmɛ kuɛl da̱ŋ bärɔw. Cɛ Jɔ̱ɔ̱n jiök i̱ ji̱n ɛn ben la̱t mi gääy ji̱ kɛ kui̱ kä ti nɛɛni ti. Kä cuŋni lämbärä da̱ŋ bärɔw ti kɛ duël Kuɔth da̱ŋ bärɔw. Ala cuŋ lämbärä lotdɛ ni duël Kuɔth. Kä ciɛr ti nɛɛni ti rɔmä ti lotkɛ ni jaak Kuɔth. Alo duël Kuɔth tëëkɛ jääk mi ca kuany thi̱n mi kucɛ lɛ bo̱th. Ɛn message nan naŋ kɛ duël Kuɔth te jääk thi̱n mi ku duël Kuɔth ɛmɛ lɛ cum kɛ ɣöö latdɛ jɛ, latdɛ jɛ, latdɛ jɛ. Ca wee kɛ gua̱a̱th in jɔakdiɛn bi jääk nhial in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ ben. Kä ruacɛ bɛ la̱t naath ɛ ɣöö ŋi̱eecɛ jɛ. Ŋi̱eecɛ naath ɣöö nɛy ti pal kɛ li̱i̱t tɔ̱ bikɛ maath kä waŋ luaac Kuɔth. Latdɛ jɛ naath ɛ ba liŋ, ɛ ba liŋ, ɛ bi raan ɛ lar cɛ liŋ ni ca latdɛ duël Kuɔth. Ɛn jɛn ɛn duël Kuɔth mɛ latdɛ ruacɔ ɛ jääk Kuɔth in ca ka̱m lua̱ŋ kä ɣöö bɛ duël Kuɔth mɛ bɛ nyuɔ̱ɔ̱th kɛ min bɛ la̱t. Ɛ jɛn ɛ ce̱tkɛ mi cia nɛn ɛ ɣöö kɛ jaak kukɛ tekɛ participation rɛy kä ti̱ti̱ kɛ kɛn jaak ɛ ti kua Daniel ɛ jiök i̱ wer dupdu ruac i̱ ŋot ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Mi wä gua̱a̱th wä cop ba kɔn lat. Kä gua̱a̱th ba lat bi nɛy lat kɛɛl kɛ nɛy ti pɛl. Kɛ nɛy ti pɛl bi nɛy kɛ nyuɔ̱th kä ɣöö duɔ̱ɔ̱p in bia lat naath jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. Bi nɛy diaal in pɛl rɛy naath bi kɛn kɛ liŋ. Ba rɔ̱ɔ̱diɛn ri̱t ba kɛ lɛy ba kɛ lak kɛ puɔ̱th. Bi ji̱ nyuɔɔn ŋot kɛ mi la̱t kɛ nyin ŋiɛn ci kɛn ɛ ŋäc ji̱ ɣöö tëë la̱t mi a la̱t kɛ ni jaak Kuɔth kɛɛl kɛ nɛy tin ca lɛy. Ɛ jɛn. So läär ɛmɛ ɛ läär in jɔakdiɛn. Mi ci wä kä Nyuuth cio̱kä 22. Nyuuth cio̱kä 22 kɛ la bäth in kɛɛliɛn ɛ wä kä bäth 6. Nyuuth cio̱kä 22 bäth 1 ɛ wä kä bäth 6. Ca thany run ti ba dhɔr. Cɛ wä kä cua jääk Kuɔth mi bëë piny nhial nɛn ɛ te tetdɛ kɛ lëëp kɔ̱kä mi thil piny kɛnɛ kuat mi dhök dhök. Cuɛ nyaŋ käp ɛ la thɔl i̱ wal mi la gua̱n jiäkni kiɛ cɛy-tan. Cuɛ jɛ yiɛn kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Kä cuɛ jɛ yuɔr i̱ kɔ̱kä. Cuɛ jɛ gäk kä thany ɛ wi̱cdɛ thi̱n kiɛ dil ɛ wi̱cdɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk kɛ mɛtni. Amäni mi ci run ti ba dhɔr kɛl cikɛ thuɔ̱k. Kɛ kɔr kä mɛmɛ ba jɛ dhil luny kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kä cua kɔm ni kuäärä nɛn kä nɛy ti nyuur thi̱n ca kɛ ka̱m lua̱ŋ luɔ̱ɔ̱kni. Cua tiey ni nɛɛni tëë ca näk kɛ kui̱ nɛɛnidiɛn kɛ Ya̱cɔa kɛnɛ ruac Kuɔth nɛn bä. Kɛ nɛy tin ka̱n ley pal kiɛ cätdɛ. Kä ka̱n biɛl ala nhiam ka̱ndiɛn kiɛ te ni̱i̱kiɛn. Cukɛ rɔ nyɔk kɛ tëk kä cukɛ ruëc kɛɛl kɛ Mɛthia kɛ run ti 600. Kiɛ bikɛ ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia kɛ Kritho kɛ run ti 600. Kɛn duɔth nɛɛni tin kɔ̱kiɛn rɔ nyɔk kɛ tëk. Amäni mi ci run ti 600 thuɔ̱k. Kiɛ ci duɔth nɛɛni tin kɔ̱kiɛn rɔ bi nyɔk kɛ tëk amäni mi ci run ti 600 cikɛ thuɔ̱k. Mɛmɛ ɛ jɛn jol jiec nath li̱th. Tɛ̈th lɔaac kɛnɛ puɔ̱th bi di̱i̱t a kɛn nɛy tin te rɛydɛɛni tin ca rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam. Kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱ tɔ̱ thilɛ lia̱a̱ rɛwdɛ lua̱ŋ kɛ kɛ. Bikɛ a bööth pal ɛ Kuɔth kɛnɛ Mɛthia kä bikɛ ruëëc kɛ jɛ kɛɛl kɛ run ti 600. Ɛn gua̱a̱th ɛ bi naath ruëëc thi̱n ɛ, mi ciɛ Kuɛn kä Nyuuth cio̱o̱k 5 kuɛ la bäth 9 kɛnɛ bäth 10. Ca wä nɛy tin ca luɛl kɛ riɛm Mɛthia bakɛ jakä kua̱r kä bööth palä ti ba Kuothdan lätdä kä bikɛ ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn bi wä jakä Nyuuth cio̱o̱k 5 bäth 10 ɛnɔ. Wanɛ mɛ ruacɛ kualɛ kuɛnɛ. Ca kɔn lat duɔ̱ɔ̱r mi ca nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n. Ca Jɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱th ɣöö ɛ ken gat Kuɔth Mɛthia, ɛ ken ɛ ruecdɛ kɛnɛ nɛɛkɛ, ɛ ken ɛ ni tok, ɛ ken ɛ nɛɛkɛ ni jiɛc li̱th. Tëëkɛ ti ba rɔɔdiɛn la̱t. Ala mi nhiam mi bi rɔɔdɛ la̱t ɛ ɣöö tëëkɛ nɛɛk Kuɔth ti ba näk. Nɛɛk Kuɔth ti ba näk tɔ, ba kɛ näk kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba biɛl lɛ la nhiam ka̱a̱niɛn kiɛ tetdiɛn. Bä luny kä cio̱o̱k ɛmɛ kɛ ɣöö bɛ kulɛ bän wä lɔɔcdan ɛ gɔaa. Riet ɛ lat ɛmɛ ba nɛɛk Kuɔth ti ba kɛ kɔn näk. Mi ci wä kä Nyuuth cio̱o̱k kä 6. Nyuuth cio̱o̱k kä 6, kuɛ la bäth 9. Gua̱a̱th lat kɛ di̱i̱l in dhieecdiɛn thi̱n. Bäth 9 lat ɛ jɛnɛ. Mëë cɛ di̱i̱l in dhieecdiɛn lɛp, cua ti̱i̱ nɛɛni ti ca näk kɛ kui̱ latdädiɛn kɛ ruac Kuɔth kɛnɛ kui̱ nenidiɛn nɛn thaar yi̱i̱kä. Cukɛ wak kɛ jɔw mi di̱i̱di. Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kuäär ni Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ kä thuɔ̱k. Ɛ gua̱a̱th mi ni̱n di ɛ ni̱n bi luk ni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä bi col ni riɛmda kä kɛ mɔ. Kä cua ramä kä kɛ moc kɛ bi̱i̱ mi bo̱r. Kä cua kä jiök ɛn ɣöö bikɛ lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi bär kä tɔt. Amäni mi wa pek ji̱ la̱t kɛ aliɛn kɛnɛ dämanikiɛn näk kɛn diaal ce̱tkɛ mëë ca kɛ näk. A la̱t ruac ɛmɛ. Ruac ɛmɛ lat kɛ wanɛ mɛ kä di̱i̱l ɛ bäkɛliɛn. Lat kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci ŋɔ̱a̱ŋ. Cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ li̱ep. Tieynikiɛn tekɛ li̱pä kɛ ɣöö bi Kuoth kɛ col inɛy. Kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ruac Kuɔth. Nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ nendiɛn ɛ ɣöö Yacua ɛ jɛn Mɛthia. Tieynikiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ go̱ny kɛ nhiam Kuɔth ɛ ɣöö Kuoth bi nɛy col inɛy kɛ nɛy ti caŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ciɛ lar ɛ ɣöö ji̱n bi ji̱ dueeri bikɛ ben cɔl nyinkiɛn. Ci ŋäc yɛn ɛ Mɛthia mɛ da̱a̱n yɛ ruac lat ɛ ɣöö riɛm nɛɛni tëë ca näk ni kä riɛm Ebel. Ram ɛ gua̱n cuŋni kɛ ɣöö ca kɛn jiök mɛ dan riɛm dämuɔɔr. Ɛ wiee piny rɛy tupä wiee. Ro̱l ɛ ɣöö dee luk dee rialikä kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nak baŋ. Dee kɛn dee luk kɛ la̱t ɛmɛ mɛ cɛ la̱tdɛ. Ɛ jɛn. Ɛn ɛmɛ ɛn jɛ la̱t kɛ wanɛ mɛ ɣöö tieyni nɛɛni diaal tëë ca näk ala göök tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ruac Kuɔth. Amäni jaak tëë ca bä lät näk kɛ latdiɛn kɛ nendiɛn ɣöö Yacua mɛ lo̱k yɛn ɛmɛ ɛn jɛn Mɛthia mëë ca lat ɛ göök i̱ bi ben. Tieynikiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ go̱ny kɛ lat kɛn ɣöö Kuäär ni Kuoth bi nɛy col inɛy kɛ nɛy ti caŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca kɛ jiök yɛn a cuɔ̱ŋɛ tëëkɛ ji̱ lat kɛ alun thia̱k ka̱n inäkni. Mi wakä kulɛ wä näk ba yɛn diaal yop ɛn col kɛɛl. Ɛn ji̱ lat kɛ aliɛn ka̱n inäk ba kɛ näk kɛ kui̱ ŋukä. Ba kɛ näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yacua Mɛthia. Ëë kɛ ɣöö ca nɛy ti näk already kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yacua Mɛthia. Kä kɛn ba kɛ näk ciek mëë näk kɛ göök dee kɔn dee kui̱ li̱c ɛlɔ wee i̱ Kuäär ni Kuoth cikɛ göök ku näk. Ciɛ jɛn. Nɛy ti kɛ ji̱ group min juakdiɛn. Group in juak ɛ group in na̱k kɛ kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba ley pal kiɛ ce̱tdɛ kiɛ ba biɛl ala nhiam ka̱a̱niɛn kiɛ tetdiɛn. Kɛ kɛn group in liɛpkɛ. Kä kɛn group in te rɛy ta̱a̱ny ma dan ɛmɛ. A jɛn gɔaa ɣöö ɛn läär ɛmɛ bi ɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ ɣöö there are choices to make. Wä kɔn kä ta̱a̱ny mi, you have to make a choice. Mi lo̱k yɛ ba nhiam ka̱a̱n moc kiɛ ba tet moc ba yi näk. Ɛn ni mi ci rɔɔdu bar ci lɛ wä gua̱a̱ mi ci rɔɔdu bar thi̱n. Ti ruac i̱ dämaar kul lat. Of course, kanɛ verify, but cɛ lat. Cɛ lat dämaar ruac ni wal cɛ wee tëëkɛ liŋ li̱th kɛl. Kɛ tëë mi la cuali chat box. Chat box nan kä telephone. La ku chat kɛ jɛ nɛy ɣaay puɔ̱nyni bia ruac. Mi ɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱r ji̱. Bi ɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱r ji̱. Cɛ ruac kɛ ɣɛy ɣaay jiök jɛ bɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r bi ɣɛy ɣaay jiök tin mɛnɛ, tin mɛnɛ. Cɛ jiök ji̱n täämɛ ku ruac kɛ ɣä mɛn täämɛ. Ji̱n ti kɛ puɔ̱ny dee kɔn jek. Cɛ jiök inɔ ɛn thilɛ puɔ̱ny. Ba dee kɔn jek mi go̱o̱ri ɣöö ban jek. Cɛ jiök okay. Kä ban jek nikä go̱o̱ri ɣöö bi nɛn kɛ ɣöö dee la ruac ni kɔn ci gɔ̱a̱r duɔ̱ɔ̱r bi ɛ loc ni kɛ gɔ̱a̱r ci thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r bi ɛ no̱o̱ŋ. I̱ cuɛ jiök ëë ban wä röm ni kä kɔt neni ti cuɛ moc kɛ kɔt neni ti wä kɛ jek thi̱n. But cuɛ wä turn out a la something else, a la very powerful force mi känɛ wä jɔɔc a la ram. Of course ɛ nin ram dee ra thuɔk kä dee ra kac. But puɔ̱ny ni ɣöö di̱t i̱ ci kɔn tekɛ mi ci rɔɔdɛ cuɔt mi ruac kɛ naath lätdɛ naath ŋɔak. Ɛ lenyɛ ni naath kɛ ŋäc ŋɔaani kuala wa thiec ni jɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ wä nyɔk kɛ lät naath. It can be explained in many ways, but one thing is clear. Ci kɔn cop kä time ëë ca lar bi ŋäc ŋɔaani bɛ rɔɔdɛ rep kä bi guut ɣɔaa bɛ cop ben. Nɛ ci liɔm ma ci rɔɔdɛ ben cuɔt rɛy ŋäc ŋɔaani mɔ. Banɛ guic how it will end. But min te ni jɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn nyuɔth ɣöö at the time ci na cop kä ŋäc ŋɔaani nɔmɔ. Jɛn gua̱a̱th ɛ ba naath moc kɛ duɔ̱ɔ̱r nhiam ka̱ndiɛn. Wut mi cuali Elon Musk mëëdan cɛ lat ɛ ɣöö bɛ tekɛ mi cuali interface. Interface mi ba lath nhiamdu, bɛ ŋi̱thdu mi la cär kɛ ji̱ mɛ bɛ yo̱ connect kɛ jɛn computer ɛ ŋäc ŋɔakɛ bi cua super human being mi ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Ɛn project nɔmɔ kiɛ nɔŋ ŋäc ɛmɔ ba lat nɔmɔ. Banɛ ku lip kɛɛl. Ban mɛ ruac kɔnɛ, ruac kɔn ku kɔn lɛ ka̱n ni warning. Warning ca lat kɔn kä Bible ɛ ɣöö yɛn go̱o̱rɛ Kuoth. Yɛn i̱ diaal ɛ mal muaal tin pɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ luɔ̱thkɛ ruaacnikɛ. Cuarɛ te mulul baaŋ guecɛ lɛpɛ waŋdun. Kä raan rɔɔdɛ jakä ɣöö ba ram mi lɛy lɛy nhiam Kuɔth lätni min tɛth lɔc Kuɔth. Kɛ ɣöö dirik wen kään rɛy kä ti diaal ti bi tuɔɔk. So kä nyuuth cio̱o̱kä jɛn da̱a̱r ɛ wä mɛ, ca kɔn nyuɔth ɣöö gua̱n jiäkni ba yiɛn gua̱a̱th in tuɔɔk kɛ ni ruec ɛnɛ Kuɔth. Kä gua̱a̱th in yiɛn kɛ gua̱n jiäkni mɔ, ɛ jɛn gua̱a̱th in jiac kɛ nɛy tin ci li̱w li̱th. Kɛ nɛy ti lat kɛ wi̱i̱ tieynikiɛn, ɛ jɛn gua̱a̱th in jiac kɛ kɛ li̱th. Bakɛ cop ben cuɔl tin ro̱ŋ kɛ kɛ, kɛ pek latdiɛn. Ca cop lat wän ni mɛ kɛ nɛy tin ba jiɛc li̱th. Bi nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yahshua jɛn Messiah, kɛ nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yahweh jɛn Kuoth in kɛl in ba pal i̱ jɛ ca pääm kiɛ Baal ca bi pal. Kɛ nɛy ti̱ti̱ bakɛ jiɛc li̱th ca wee kɛn bakɛ mat kɛɛl kɛ nɛy tëë ca bi näk kɛ lo̱kdiɛn kɛ ɣöö ba biɛ la nhiam ka̱ndiɛn kiɛ tetdiɛn. Kä kɔn throughout the history mëë ci wä kɛɛliwɛ. Thilɛ period mi cu ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cua lat ɛ ɣöö kɛ ruɔ̱n ɛmɛ nɛnɛ kiɛ 18 mɛ kiɛ 17 kiɛ 19 ɛmɛ nɛnɛ. I̱ cua na kok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ thil ram bi duɔ̱ɔ̱r kɔk, i̱ thil ram bi duɔ̱ɔ̱r kɔk, i̱ ni mi a nhiam ka̱n ɛ moc kiɛ ni mi a tetdɛ ca moc. Kenɛ mi tuɔɔk jɔkɔ thilɛ jɛ. Jɛn ɛ mi te nhiam nan ruac ɛmɛ lat kɛ mɛ ɛ ɣöö i̱ ba na wä näk kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö pal kɛ ley kiɛ cätdɛ. Kä ci Baibol i̱ cu conclude mɔ na cop kɛn time ɛmɔ bi yop ben i̱ jiec na li̱th. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ken naan i̱ cop kä ɣöö i̱ ba na kulɛ näk, i̱ ba na kulɛ kɔk duɔ̱ɔ̱rɔ, ba kɔn lat ni thuk kuäärä Kuɔth, ba kɔn lat ni jɔw jääk ɛmɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö cuarɛ ɣöö nhök ɣöö ba la nhiam kandun. Ba kɔn lat ni na ɣöö ley ɛŋu jɛn. Kä ɛn biɛ lɛ lat kɛ mɛ ɛŋu, kä cɛ lɛ ɛŋu. Kä ti̱ti̱ ba kɔn lat naath. Bi na wul cop kä time niɛn ba kulɛ lar ya jɛn ɛ lat kɛn ɛmɛ. Bi ram i̱ ca lɛy bɛ yom mɛk ni ɣöö nɔ. Ca bi moc kä ba na bi jiɛc li̱th wanɛ mɛ ta̱a̱ thia̱k ni ɣöö ɛ kɛn ni näk ɛ nɛy ti. Dhɛn ɣöö biɛ bi näk Kuoth ɛ kɛn ni näk ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ben Messiah bi program lat kɛ mɛ kɛn bɛ yom thuɔ̱k ba yɛ to̱ŋ ni jiɛc na li̱th. Kä kam ŋän ni na kuäär Kuɔth. Riet ɛmɛ ca lat kɔn kä nyuuthɛ. Ɛ ɣöö ba naath cu jiɛc ɛ jɛn jiɛc li̱th nhiam. Kɛ ɣöö jiɛc li̱th kä Baibol ca da̱a̱k kä gua̱th da̱a̱r rɛw ce̱tkɛ mi ca lar Daniel mi naan. I̱ bi nɛy tëë ci li̱w bikɛ jiɛɛn li̱th, nɛy ti ca ti gɔw la̱t ba rɔ jiɛc tëëkɛ. Kä tin ca jiäk la̱t ba rɔ jiɛc luɔ̱k in di̱i̱t. Kɛ ɣöö nɔ ci naath tin jiäk kɛnɛ nɛy ni gɔw ca rɔ bi jiɛc kɛɛl kɛ cäŋ bä kɛ Messiah. Kɛ nɛy ni ba rɔ jiɛc li̱th kɛ ben Messiah. Kɛ nɛy tin ca ti gɔw la̱t, kɛ nɛy tin ca näk kɛ la̱tdiɛn kɛ ruac Kuɔth. Ni kä göök, mäni jaak, mäni kɔn nɛy ti ba näk ti kɛn time jɔakdiɛn. Ba kɔn cu mat kɛɛl kɛ Messiah, Banɛ cu ruëc kɛ run ti ba dhɔrkɛ. Ca yi wee nɛy diaal kɔŋ ni ba jek ci li̱w tɔ̱ kä cikɛ ji̱ Kuɔth. Ca rɔ bi nyɔk ɛ tëk amäni mi ci run ti ba dhɔr kɛl cikɛ thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛ ruëc naath thi̱n ɔ nɛy tin bi te tëëk kɛ nɛy tin ken li̱w kä ji̱ nyuɔɔni kɛ ɣöö bɛ tekɛ naath ba päm wä läŋ ɛ tɛ̈ɛ̈kɔ. Kɛ ɣöö la kɔn a kɛ di cäŋ kɛc kɛ lɔaac cäŋdɛ kä muɔ̱ɔ̱n bi naath päm läŋ tɛ̈ɛ̈kɔ. Ɛŋa bi cuɔ̱ŋ cäŋ kua̱r in di̱i̱t? Cäŋ mi bɛ ɣɔw ben guil. Ciɛ cäŋ mi gɔaa ɛ cäŋ dualä. But ɛ cäŋ tɛth kä lɔaac kä nɛy diaal ti luɔth kɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ɛ cäŋ wä kɛ kɔn cäŋ rɛy tëëkä mi do̱raar. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛ jɛn kua lat ɛ Isaiah. Ɣän ni mëë nɛɛn ɛ jɛn cäŋ guut ɣɔaa cäŋ ɛ kuël ɛ ben. Kuay lɛ liŋ kui̱ni ɣɔaa diaal kɛ puany kɛ Kuoth ɛ ji̱ cuŋni. Ki̱n na rɛy dööri diaal, ki̱n ji̱ dööri mɛ, ki̱n ji̱ dööri mi, nɛy diaal tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö ci guut wa ëë lat nɛy a lat cɛ ben puc. Ca kulɛ wee kɛ nɛy tin kɔn ɛ lat kɛ jiäk. Ɛ Isaiah ɛ la raar ɔ wä go̱o̱ri pul mi bumbum ɛlɔ̱ŋ wëë rɔ tat ni piny. Jiök kɛ päm mi pen wi̱i̱dɛ kä tëë nɛy kɛ ram mi bi ɛmɛ ci cäŋ waŋ lɔcdiɛn ni di̱t cɛ cop ɛŋa mi bi ɛ kul wä ŋɛn ruɔt. Ɛ jɛn ɛ la ɣöö either bi te rɛy nɛɛni tin tɛ̈ɛ̈kɛ rɔɔdiɛn kiɛ bi te rɛy nɛɛni tin tɛth lɔcdiɛn. Ɛn ɛ kual ɛ lat ni ti̱ti̱ mɛ lat kɛ jɛ kɛ ɣöö dee raan Kuɔth ram mi ŋäc ŋɔak derɛ rɔɔdɛ rialikä. Ŋäc ŋɔaani ɛ ŋäc ruaacni Kuɔth. Ŋäc ŋɔaani mi thuɔ̱k ɛ ɣöö mi ci dual kɛ Kuoth ɛ luth ɛ Kuoth. Ɛ jɛ la ŋäc ŋɔaani mɔ. Cuɛn ta̱a̱ mɛ ruac na ta̱a̱ ta̱a̱ baŋɛ ram mi thil lua̱ŋ kä ɣöö der ni tëëkɛ dee rep. Biɛ nɛ ruac ɛ jɛn tëëkɛ mi ŋäcɛ kä run ba ɛ lan iwɛ wa. Ci ba wä tɔ̱w ni nyɛn nɛmɛ ben tho̱ŋ na ŋuɔ̱th. Ɛ jɛn a kɔn ci gua̱a̱th ci cop. Ci gua̱a̱th ci cop kä ɣöö banɛ tekɛ cop lɔaac kä ɣöö ley ɛ ca lat ɛ Baibol lot ni ŋu. Daniel ca jiök i̱ ji̱n i̱ wä dup di gua̱a̱th ruac ŋot ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ŋot na kulɛ wä cop kä gua̱a̱th guut i̱ wa. Ɛ jɛn ba ruac ɛmɛ ba kulɛ wä lat ɛ ley ɛ lat kɛ mɛ i̱ nɛy ti pal kɛ ley kɛn i̱ cɛ dee bikɛ maath kä waŋ lɔaac Kuɔth. Ley ɛmɛ ɛ ley kiɛ tëëkɛ mi lotdɛ. Kä mi ya Daniel jiök i̱ wä dup di ruac ŋot ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ma tɛ̱̈ɛ̱̈ tëë mi ya tɛ̱̈ɛ̱̈ mi kualɛ lat ni jɛ kualɛ moc ɛ ca̱a̱p i̱ ɛ ley. Mi kui̱ jɛ a kä ɛ chance kä ji̱ ɛ ɣöö bi ruac ɛmɛ bɛ cop lɔɔcdu walɛ. Bi kɔn kuën jɛ kä Daniel ciök kä 7. Kɛ kui̱ leni tin ca lat rɛy nyuuth ni Kuɔth. Kuoth ruaacni kɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɛ ɣöö i̱ ca kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ amäni gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa. But ca kɛ tëë kä nɛy diaal tɛ̱̈ɛ̱̈kɛ kɛ kä nɛy ni nhɔakɛ ni tɛth lɔaacdiɛn kɛ tin go̱o̱r pua̱nykiɛn kɛ nɛy tin thil luth kɛ Kuoth. Mɛthia mëë cɛ ben ruacɛ kɛ cäätni. Ci ji̱ kɔaarɛ jɛ thiec ɣöö ŋi̱i̱c ɛŋu la ruacɛ kɛ cäätni mɔ mi na ben? Ɛŋu cia ruacɛ jɔɔcɔ? Ɛŋu ruacɛ kɛ parable mɔ? Cɛ wee ca nhök yɛ ɣöö yɛn bia tɛ̈ɛ̈ni cieŋ kuäärä Kuɔth i̱ bia kɛ ŋa̱c. But ɛn bi luk di̱i̱t ɛmɛ ka̱n nhökɛ. A jɛn kua ŋɔak kua kɛ lɛ latdɛ kɛ parable kɛ ɣöö yɔɔ wä raan wee liŋɛ jɛ bɛ wä nɛmɛ lotdɛ ni ŋu bɛ yo̱ ŋɔaŋ bɛ yo̱ yɛk. But ram mi naan in dual kɛ Kuoth kä nhɔk ɣöö derɛ min ci Kuoth lat derɛ tetdɛ bɛ luɔt ɛ jek. Cɛ wee bikɛ luɔt ni ti̱ti̱ bi kɛn kɛ ŋa̱c mi wäkɛ wä cop lɔɔcdiɛn. Ba ŋa̱th in tëëkɛ ba cu rep. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ wä kä Daniel ciök kä 7. Banɛ wä kuɛn kɛ ɣöö ruac lat kɛ mɛ tëë li̱i̱ palkɛ kä nyuuthɛ. Ca nyuɔ̱th Daniel kɛ ɣöö yiëë nyuuth Jɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn yiëë nyuuth Daniel bä. Kä Daniel ciök kä 7 ba juɔk kuɛn wi̱c ciökä. Ca tha̱a̱ny i̱ cu Daniel ley da̱ŋ ŋuan nɛn kɛ la̱k. Kɛ ruɔ̱n ëë ruec kɛ kuäär Babilɔn ni Bɛlcadhar in joliɛn. Cu Daniel la̱k läk kä mëë tëë tɔ̱ɔ̱cä rɛy dhaŋädɛ. Kɛ cuɛ la̱k ɛmɔ gɔ̱a̱r piny. Cu Daniel wee ɣän Daniel cua nyuuth nɛn läkädä kɛ wäär. Cu jɔm puɔ̱t pi̱kni nhial da̱ŋ ŋuan. Kä cuɛ pi̱ baar wäl ɛlɔ̱ŋ. Kä cu ley da̱ŋ ŋuan ti di̱t pɛ raar i̱ yiëër. Cu ley da̱ŋ ŋuan ti di̱t pɛ raar rɛy yiëër. Kä te ley ɔ kɛ cäkdɛ mi rɛlɛ kä tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ley in joliɛn cäätdɛ kɛ lony. Kä tëëkɛ gɔ̱k ti ce̱tkɛ gɔ̱k cuɔr. Cua te guicdɛ amäni min cua gɔ̱k kɛ nɛn ca rɔ guth. Cua jɛ kap nhial piny. Cuɛ cuɔ̱ŋ ɛ ciök da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ raan. Kɛ cua jɛ moc kɛ ca̱r mi ce̱tni kɛ ca̱r ran. Cu ley rɛwdɛ lɛni jɔɔc cäätdɛ kɛ kuac lɛt kiɛ nyɔk ku dhuny. Cua jɛ kap nhial pek kɛl. Kä te thokdɛ kɛ nyiet da̱ŋ diɔ̱k kam ni lɛckɛ. Cua jɛ jiök i̱ jiɛc ni rɔ nhial ber mi̱thni kɛ ri̱ŋ amäni mi ci ria̱ŋ. Kɛ kɔr kä mɛmɛ min ta̱a̱ guicdɛ cu ley in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben. Cäätdɛ kɛ kuac. Kä jɛn tëëkɛ gɔ̱k da̱ŋ ŋuan jɔɔtdɛ ce̱tkɛ di̱t. Kä jɛn tëëkɛ wäth da̱ŋ ŋuan kä ca buɔ̱m ka̱m jɛ. Kɛ kɔr kä ti̱ti̱ cua ley ŋuandiɛn lɛ ni nɛn bä nhiamdä rɛy läkädä kɛ wäär. Ɛ ley mi bɛc bɛc mi jak naath kä dual. Jɛn bumɛ ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ lɛc la diɛɛr ti di̱t ti la camɛ ni min cɛ näk. Kä la dɔ̱nyɛ min ci duɔth kɛ ciökɛ. Kä jɛn tëëkɛ dääk mi di̱i̱t kɛ ley ti yɛ kɔŋ nɛn kɛ nhiam. Jɛn tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl. Kä min ta̱a̱ guic tuɔ̱ŋni cu tuŋ mi dɔ̱ŋ päl. Ɛ tuŋ mi tɔt cuɛ päl dääriɛn. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th cuɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ka̱m raar kä tuɔ̱ŋni nhiam. Kä ɛn tuŋ ɛmɔ tëëkɛ nyin ti ce̱tnikɛ nyin ran. Kɛ thoŋ mi ruacni liakä. Nyuur ram mi do̱raar wi̱i̱ kɔam kuäärä dee lukɛ. Kä min ta̱a̱ guic cua kɔam ni kuäärä nɛn ca kɛ la̱th guäth. Cu ram mi do̱raar nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärä dee. Kä buɔy bieyni kɛ ce̱tnikɛ cak. Buɔy mi̱em wecdɛ ce̱tnikɛ lak. Kɔmdɛ bolɛ ce̱tnikɛ mac. Ci kɔamdɛ pɛtkɛ ala mac. Kɛ te nhiamdɛ kɛ kiɛɛr mac mi luny ce̱tkɛ pi̱w. Kɛ la̱tkɛ jɛ i̱ kä ja̱a̱ŋ ti ba dhɔri ti ŋuan. Kä tɔ̱ nɛy ti ba dhɔri ti 120 cuŋ nhiamdɛ. Kä ca luk nyuɔ̱ɔ̱r inɔ kä ca buɔ̱ŋni lɛp. Kä cua guic kɛ ɣöö tuŋ rualɛ kɛ riey liakä ti latdɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä min ta̱a̱ guic cua ley näk kä cua puɔ̱nydɛ däk ɛ cua ri̱ŋdɛ waŋ kɛ mac. Kä kɛ kui̱ leni ti kɔ̱kiɛn cua woc ni buɔ̱mdiɛn kä cukɛ te teekä kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kä min guɛcä nyuuthni kɛ wäär cua kɛl mi ce̱tkɛ raan nɛn bëë kɛɛl kɛ pua̱a̱r nhial. Kɛ cuɛ ben wëë kä ram mi do̱raar cua jɛ no̱ŋ jɛ nhiamdɛ. Cua jɛ ka̱m wuɔ̱t kɛnɛ buɔ̱m kɛ ruec kɛ ɣöö bi naath kɛnɛ döör diaal ti ruac kɛ thuk gööli jɛ lätdikä. Bi ruecdɛ cua ruec mi do̱raar mi ci bi mät thuuk. Kä bi kuäärä la ni kɛl mi ca bi lɛ mät däk. Kɛ kui̱dɛ ɣɛn dee nhial cu yiëëdɛ bɛc rɛydɛ. Kä cu la̱a̱kä moc kɛ dual mi di̱i̱t. Kä cua ram mi te cuŋɛ ɛn wanɛ mɔ thiec kɛ mi lot ti diaal ti ti̱i̱cɛ. Kä cuɛ la̱t mi lot ti diaal ti ti̱i̱cɛ wëë i̱, kɛ ley da̱ŋ ŋuan tin di̱t kɛ kuääri da̱ŋ ŋuan ti di̱t ti bi ben nhial rɛy ɣɔaa. Duundɛ ɣöö bi nɛy ti ŋa̱thkɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn bikɛ ruec jek. Kä ba kuäär ɛmɔ käp amäni cäŋ kɛl. Niɛn täämɛ a wee wä. Kɛ ley da̱ŋ ŋuan tin di̱t kɛ kuääri da̱ŋ ŋuan tin di̱t ti bi ben nhial rɛy ɣɔaa. Duundɛ ɣöö kɛ kɔr yɛn bi nɛy ti ŋa̱thkɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn bikɛ kumɛ wä jek. Ala ruac ɛmɛ ca lat dee nhialɛ. Ruac ca lat wanɛ mɛ, mi ci wee nyɔk jek kɛ guic lɛɛr. Ɛ jɛn ruac in lat kɛ ɣöö ɛ bok te gääkä. Mäni gua̱a̱th guut ɛ ɣɔaa bi ji̱ nyuɔɔni bikɛ ŋuɔ lat kɛ nyuɔɔnkiɛn. Ci kɛn bi la ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ tɛ̈ɛ̈ni tëëkɛ tia̱a̱ lat kɛ ji̱ ɛ bok kuɔthni. But bi nɛy ti pɛl pɛɛl bikɛ naath nyuɔɔth. Ala dee nhial ca jiök ni jɛ nɛ liŋɛ ɛ jaak Kuɔth. Ca nyuɔ̱th nyuuth mi ca nyuɔ̱th nyuuth cɛ jääk Kuɔth cɛ wä thiec ɛŋu lot nyuuth ɛmɛ jɛ. Ca la̱t min lotdɛ. Ala nyuuth ce̱tkɛ min canɛ nɛn kiɛ canɛ liŋ. Daniel ca nyuɔ̱th ɣöö tëëkɛ ley ti bä raar rɛy yiër. Ley ti bä raar baar. A täämɛ min jiɛn kɔn kä nyuuth, nyuuth ciök 13 kɛ kɔn jiök i̱ tëëkɛ ley mi bä raar baar. Ley mi bä raar baar in ca lat kä nyuuth. Wa pal kɛ jɛ ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ ley kua kɔl ɛ jiök ɔ bɛ na moc kɛ mak ɛ kän guut wa ni ben. Täämɛ ci Daniel cɛ ley da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ nɛn ti päl raar baar. Kɛ ley da̱ŋ ŋuan in päl raar baar, ley in jɔakdiɛn in päl raar baar ɛ jɛ ley wa nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n, ɛ jɛ ley in da̱a̱n bä guut wa kɛ tetdɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn jiök ɛ ɣöö kɛ kui̱ ley ni da̱ŋ ŋuan i̱ la wuɔc kɛ buɔ̱mdiɛn bikɛ ŋuɔ̱t tɛɛkɛ. Duundɛ ɣöö kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈ ɛ ŋuandiɛn. Ley ŋuandiɛn in te wi̱cdɛ kɛ tuŋ ruac min te nikɛ nyin cä nikɛ raan. La tuŋ kui̱ yɛn lɛ nɛn ɛ kui̱ cuëëc juanɛ mɛ gua̱a̱th mɔ. Ca wee ɛ ley ŋuandiɛn ɛmɔ. Ɛ jɛ ley ba ben waŋ kɛ mac. Ɛ jɛ ley ba ben waŋ kɛ mac. Ɛ mi lar kɛ jɛ nɛy ti ba jɛ kɛ pal kɛ ley kɛnɛ ce̱tdɛ mɔ. Ɛ bi tol mac in waŋ kɛ wä nhial ɛmäni cäŋ kɛl. Ɛ tol mac in waŋ ley kɛnɛ nɛy ti pal kɛ jɛ. Aleluya. A lɔcdan tɛth kɛ gua̱ndan kɛ ɣöö mi liŋi kɛ kɛn ti̱ti̱ kä cup kä lɔcdu. Ɛ jɛn ji̱ ram ëëdan, ɛ jɛn ji̱ ram kɛl kä nɛy dee kɔn. Tëë ci Kuoth ca̱r kɛ kui̱diɛn ɣöö ɛ nyuuth ɛmɛ nyuɔ̱thkɛ. Mi wä gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa wä cop raamɛ bɛ wä liŋ. Mi cikɛ liŋ kɛ ti̱ti̱ kä wäkɛ lɔcdu. Kä bɛ ala baŋdu cikɛ nɛy ti ŋuan cupä lɔcdiɛn kɛn ti̱ti̱. Ri̱w nɛɛni ti ŋuan ca wee la̱tkɛ ni nyinkiɛn. Bi ji̱ nyuɔɔn ni ŋuɔ̱t ni kɛ lätni nyuɔɔn ni kiɛn. Kä thilɛ gua̱n nyuɔɔn mi bi tekɛ ŋäc kä luɔ̱ɔ̱r ni kä ti̱ti̱. Ala ruac ɛ lat kɛ wanɛ mɛ Daniel ca jiök ɛ ɣöö ɛ ken kuäär Kuɔth ɛ ken ni ben. Tëëkɛ kumɛ ni da̱ŋ ŋuan ti di̱t ti ba rɔ jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A ley da̱ŋ ŋuan ni jiök ɛ ji̱ ca ley da̱ŋ ŋuan nɛn ti bä raar ɛ yiëër cikɛ ley kɛn kɛ kumɛ ni. Kumɛ ni tin ba rɔ jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba ruacɛ kɛn. Ni ɛn täämɛ amäni gua̱a̱th bi wä ben kɛ kuäär Kuɔth. Ni ɛn täämɛ amäni gua̱a̱th in ci gua̱a̱th wä cop kɛ ɣöö ba nɛy ni ŋa̱thkɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn. Ba kɛ lɛ ka̱m kuäär kä bi ruecdiɛn bi yua̱ wa̱a̱ ruec mi do̱raar bi bikɛ yo̱o̱ duuth tëëkä. Ɛn täämɛ kɛ baŋ ti di̱t. Ɛn tɛth lɔcdä. Tɛth lɔcdä kɛ ɣöö cä thuk kuäärä Kuɔth cä kɛ jek cä tekɛ ŋäc kä ɣöö ɛn täämɛ mi wa̱a̱ rɔɔdä wä com. Gua̱a̱th ɛ ba kuäär Kuɔth ba ben ka̱m naath ɛ bä te thi̱n. Kɛ nɛy te ba jakä do̱raar ɛ tɔ bä te rɛydiɛn. Kä ciɛ ɣän kärɔa. Amäni nɛy diaal te nhɔk kɛ bendɛn kuäär Kuɔth tɔ kä riet kärɔ̱ kä jiäkiɛn tɔ. Kä ciɛ nhɔk ɣöö ba kɛ lɛy kä bikɛ leni nyuɔɔn päl. Ala ɣöö Daniel ca jiök kɛ ley da̱ŋ ŋuan kɛn kɛ kumɛ ni da̱ŋ ŋuan. Ti ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac bi kumɛ ni nhiam bi ruec. Ni ɛn täämɛ wee wä nhiam ɛn täämɛ kumɛ mi te thi̱n ɛn täämɛ mi wee wä thuɔ̱k. Bi kumɛ mi rɛwdɛ wä ben bi cu wa ley rɛwdɛ. Bi kumɛ mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn wä jɔk ben ɛ kɔr kumɛ ni bi wa wä ley diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Then bi kumɛ mi ŋuandiɛn bi ku ben. Ɛ jɛn kumɛ mi ŋuandiɛn ɛmɔ ba ɣɔw ben dee kɛ mac thi̱n ɔ. Jɛn kumɛ mi ŋuandiɛn ba dee kɛ mac ɔ. Kɛnɛ nɛy ni pal kɛ jɛ. Ɛ mi lar kɛ jɛ nɛy ni pal kɛ ley kɛnɛ cɛ dee bi tol mac in waŋ kɛ wä nhial ɛmɛni cäŋ kɛl. Kɛ kɛnɛ nɛy ni pal kɛ ley in tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn ley in ŋuandiɛn. An message in an in lat kɛ kä news. Ɛ message mi kua directed against the fourth beast. Kɛnɛ nɛy ni pal kɛ jɛ. Ɛ lɛɛrɛ lat kɛ kä nyuuth i̱ ɣöö i̱ nɛy ti ba jek tɔ pal kɛ ley kɛnɛ ce̱tdɛ. Lat kɛ ni ley ŋuandiɛn. Wanɛ mɛ ca Jɔ̱ɔ̱n, ca Daniel, ca nyuɔth ɣöö nɛnɛ. Kɛ ɣöö min guicɛ ley, cɛ wä ciɔk kä cop kä ɣöö kuɛ ley ŋuandiɛn guic. Ley ŋuandiɛn in thilɛ ley mi yuɛl ca̱a̱t kɛ jɛ. Cɛ wee ley ŋuandiɛn mi ya guic, wi̱cdɛ tëë tɔ̱ŋ naŋ guɛl. Ɛ rɛy tɔ̱ŋ da̱ŋ wäl cu tuŋ mi dɔ̱ŋ la päl. Tuŋ mɔ yuɛl wä tekɛ thokdɛ, kä tëëkɛ nyin di ciekɛ nyin ran. Kä tëëkɛ thok mi yieth thok ran mi ruacɛ ni liakä. Ɛ jɛn kul tekɛ thur mɛ nɛn yɛn ɛ gɛ kɛtdɛ wanɛ mɛ. Ala ɣöö yɛn ɛn cuɛcɛ go̱r ɣöö bä luɔtdiɛn ŋa̱c kɛn ti̱ti̱. Ley ti̱ti̱ luɔt kɛ ni ŋu. Ci jɛ Kuɔth jiɔ ley ti̱ti̱ luɔt kɛ ni kumɛni. Kumɛni ti bi ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Amäni gua̱a̱th inan bi nɛ Kuɔth kuäär Kuɔth kulɛ wä jɛ kɛ jɛ. Kumɛni ti̱ti̱ bikɛ ruëëc one after another, one after another. Alo mi ci nɛmɛ ruëëc, mi ci gua̱a̱th ɛ thok, bi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben. Mäni ɣöö in a cop ɛ ŋuandiɛn. Ŋuandiɛn thukädɛ, bi ɣɔw yɛ wä guut kɛ mac. Ba kumɛ nɔmɔ ba yɛ ben waŋ kɛ mac. Alo mi naan tëëkɛ ruac mi kɔn ɛ kuɛn ɛ nin kä nyuuth. Bi luny kä Daniel ɛmɛ, mi kɔn wä kä nyuuth cio̱kä 19. Nyuuth cio̱kä 19, kuɛ la bäth 11, a wä kä bäth 21. A bä kuɛn, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn ta̱a̱ lat kɛ kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈mɛ, dee yɛn ɛ liŋ. Cɛ wee ram in kɔt jɔk jiök ti rɔ̱k in bo̱r. Kä nɔ cua nhial nɛn cɛ rɔɔdɛ lɛp, kä nɛn ɛ tëëkɛ jiök ti rɔ̱k mi bo̱r. Kä ram ɛ kɔt jɔkdɛ cualɛ ram ɛ gɔaa kä thuɔ̱k, jɛn la lukä kä tɛɛr ɛ ko̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ nyinkɛ kɛ bo̱l maac, kä te wi̱cdɛ kɛ kɔm ni kuäärä ti ŋuan. Tëëkɛ ciöt mi ca gɔ̱a̱r jɛ mi thilɛ ram mi ŋäc jɛ ni jɛn kärɔa. Kä jɛn ca jɛ rony kɛ bi̱i̱ mi ca cua̱th rɛy riɛm. Kä cual kɛ ciöt ɛmɛn dɔ̱diɛn ni ruac thok. Cu rɛm nhial ti ca rɔ rony kɛ bi̱i̱ni ti puɔ̱th pua̱a̱th ti gɔw ti bo̱o̱r kɛ jiök ti rɔ̱k ti bo̱o̱r jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä bä thɛmɛ muɔth muɔth raar thokdɛ mi bɛ näk ni döör kä bɛ kɛ ruac kɛ kɛɛt yiëëthä. Ɛ jɛ ram mi naan ri lat kɛ Daniel i̱ cɛ wä i̱ cua wä ka̱m kɛɛt yiëëthä, cua wä ka̱m kuäär. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ca wä bɛ kɔaŋ nhiac raar guäth mi̱eecädɛn i̱ wal kɛ ŋɛ̈ny waŋ i̱ lɔaac Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä tëëkɛ ciöt mi ca gɔ̱a̱r puɔ̱ny bieyda kɛnɛ ɣämdɛ i̱ kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. Kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. Ŋi̱i̱c jɛ ramɛ. Ramɛ jɛn i̱ cual kɛ jɛ kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. Kä ciöt ɛmɛ dɔ̱diɛn bä cual kɛ jɛ i̱ ruac Kuɔth. Ala ruac Kuɔth wanɛ mɛ la kɔn wee cak ruac puɔ̱ny ruac tëë wanɛ ɔ ka̱n ɣɔw ni cak kä ruac tëë kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛ ruac ɛ te kɛɛl kɛ Kuoth nyɛ lat kɛ wanɛ mɛ. Ɛ ɣöö i̱ cual kɛ jɛ kɛ ciöt ɛmɛ dɔ̱diɛn i̱ kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. I̱ ben dee bɛ ben kɛ jiök ti rɔ̱k ti bo̱o̱r kɛ jiök kɛ ji̱ rööl nhial ti ŋuan. Ɛ ben nɔmɔ tëë mi ca lar i̱ bi tuɔɔk kä bäth 17. Cɛ wee cu jääk, cua jääk Kuɔth Nhial nɛn cuŋä rɛy ca̱ŋ. Cɔɔl i̱ di nhial tin pär kɛ jɔw mi di̱i̱t. Bia duɔl ɔ rɔ̱ kɛ kui̱ mi̱eth Kuɔth in di̱i̱t, kɛ ɣöö bia ri̱ŋ kua̱ri ben cam, kɛnɛ ri̱ŋ kua̱ri riaŋ, Kɛ ri̱ŋ wänh ko̱o̱r, ri̱ŋ jo̱ŋ ko̱o̱r kɛnɛ ji̱kiɛn, ri̱ŋ nɛɛni diaal, nɛy tin lɔr kɛnɛ kuany, nɛy tin tuani kɛnɛ nɛy tin di̱t. Kɛ cua ley kɛnɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛ rɛmkiɛn nɛn, ca rɔ duɔl kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛr kɛ ram mi kɔt jɔk jiök te rɔk kɛnɛ rɛmdɛ. Kä cua ley käp kɛɛl kɛ gök mi gua̱n kacä min ci nyuuthni la nhiamdɛ tin mɛt kɛ nɛy tin ca bi lɛ a jek kɛnɛ nɛy tin pal kɛ ce̱tdɛ. Kɛ rɛw ti̱ti̱ cua kɛ yuɔr yiër maac mi waŋ kɛ wäl mi kɛc ŋuɛ̈nydɛ a tëkɛ. Kä ca tha̱a̱ŋkiɛn tin ci duɔth ŋuɔ̱t kɛ thɛɛp raam mi kɔt jɔk jiök te rɔk. Ɛ jɛn thɛɛp ɛn bä raar thokdɛ cuɛ diit ya riäŋ kɛ mi̱eth ri̱ŋkiɛn. Ala ɣöö ruac ɛmɛ mi ciɛ liŋ ɛ gɔaa. Ca ji̱ lat ɣöö wanɛ mɛ ɛn ben Mɛthia mɛ kuɛlɛ ben ɣän ram mi naan ca wä ka̱m kuäär. Kɛ ɣöö mi naan kä Daniel kɔn ɛ kuɛn ɛ ɣöö i̱ tëë ram mi cu ben kɛ pua̱a̱r nhial. Cuɛ ben wëë kä ram mi do̱raar. Cu ram mi do̱raar ɛ ben ka̱m kuäär. Cuɛ ka̱m wuɔt. Cɛ jiök ji̱n i̱ wer bi nɛy diaal ruac kɛ thuk gööl ba ji̱ wä lätdi kä kä ruec bi wa̱a̱ ruec mi do̱raar. Ɛ ram mi dan ɛ jɛ lat kɛ wanɛ mɛ kä nyuuthɛ. Ɛ jɛn ca nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ ram ɔ cuɛ yɛ ben ca lar yɛ kuäär kua̱r kɛ ruec ruecni. Bëë kɛɛl kɛ ji̱ ro̱o̱l nhial diaal in kucɛ lɛ nööŋ ba kulɛ ben la̱th kuäärä kɛ buɔ̱m. Ɛn wanɛ mɛ ca ci wee bendɛ ci Jɔ̱ɔ̱n wee cua jääk Kuɔth nɛn bä ciɛɛrɛ kɛ tuŋ in dɔ̱diɛn wee di̱i̱t diaal la cam kɛ naath wee kɛ la lär. Jiökɛ kɛ bia duɔl rɔ̱dun ci mi̱eth jɔɔc yɛn bia mi̱th. Ɛn kuäärä bëë mɛ nɛy ti ŋuan diaal bɛ näk gui̱i̱ muɔ̱ɔ̱ni. Cakɛ bi pa̱r kɛ yakɛ bi ma̱a̱t bikɛ cam di̱i̱t. Ɛ jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛ kuan na la lär ɔ. Cuɛ cu wee yɛn bia ri̱ŋ kua̱r ɛ ben cam ri̱ŋ kua̱r ɛ rɛm. Cɛ wee ni cua ley cu nɛn kɛnɛ kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ rɛmkiɛn. Ca rɔ dol kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛɛr kɛ nyɛ ram ɛ bëë mɔ. Ɛ ley lat kɛ ɛ dol naathɛ ɛn jɛ ley lat kɔn kɛ Daniel cio̱o̱k kä ŋuan nan. Daniel cio̱o̱k kä bärɔw nan kuɛ la ley ŋuandiɛn. Ley ŋuandiɛn ca lar i̱ ba waŋ kɛ mac. Ɛ jɛn kual wee i̱ cua ley käp kɛ lön go̱o̱ŋ gua̱n kacɛ i̱ cua kɛ yuɔr mac. Ɛ jɛn yiër mac nan ɛ lat kɛ. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ mi lat kɛ ɣöö i̱ tëë nɛy ti pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ. Ɛ jɛn ley ŋuandiɛn. Ɛ jɛn kumɛ mi ŋuandiɛn. Kumɛ mi ŋuandiɛn lät kɛ kɛɛl kɛnɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn jal ben cɔl i̱ göök in gua̱n kacɛ. Bikɛ la̱t ɛmɛ mɛ ka̱m kɛ na makɛ. Bi kɛnɛ kuɔ̱k naath. Ɛ jɛn. A jɛn ca wee cua ley käp kɛɛl ɛ göök in gua̱n kacɛ. Min ci nyuuthni la̱t nhiamdɛ tin mɛ̈t kɛ nɛy ti ya ben lɛ a jek kɛnɛ cätdɛ. Ɛn gua̱a̱th ba na moc kɛ biɛ lɛ a kɛnɛ cätdɛ mɛ. Ɛn kumɛ nɛmɛ kiɛ ley ŋuandiɛn. Ɛ jɛ lat kɛ ni jɛ mɛ. So ɛ läärä lat kɛ nɛy ni pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ. Ɛ bikɛ maath kɛ waŋ lɔaac Kuɔth. Ciɛ ley dɔ̱diɛn ɛ ley ŋuandiɛn. Ɛn nyuɔ̱th kɛ Daniel. Mi ci kɔn loc kä Daniel ɛnan. Cio̱o̱k kä bärɔw. Dee kɔn i̱ cu nyɔk kɛ kuën kä bäth 15 wä piny. Cɛ lar kɛ kui̱dä ɛn Daniel cu yiëëdä bɛc rɛydä. Kä cu la̱a̱kä moc kɛ dual mi di̱i̱t. Cua ram mi te cuŋ ɛn wanɛ mɔ thiec kɛ mi lot ti diaal ti ti̱i̱cɛ. Kä cuɛ lat mi lot ti diaal ti ti̱i̱cɛ wëë i̱ kɛn ley da̱ŋ ŋuan tin di̱t kɛ kuäär da̱ŋ ŋuan tin di̱t bi ben nhial rɛy ɣɔaa. Duundɛ ɣöö bi nɛy ti ŋa̱thkɛ ni Kuoth in di̱t jɛn bikɛ ruec wä jek. Kä ba kuäär ɛmɔ käp amäni cäŋ kɛl. Ɛn ley da̱ŋ ŋuan kɛ kuäär da̱ŋ ŋuan ti bi ben nhial rɛy ɣɔaa a tok ni ɛn täämɛ a wä wä. Cɛ wee ɛn cua jɛ go̱r ɛ ɣöö bä thuɔ̱k ŋa̱c kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈ ɛ ŋuandiɛn. Min tekɛ dääk kɛ ley diaal ɛn kɔ̱kiɛn min dual naath kɛ jɛ. Ɛlɔ̱ŋ min tekɛ ley la diɛɛt kɛnɛ röp yiëëthä mi yan. Ley la cam min cɛ näk kä la dɔ̱ny min ci duɔth kɛ ciökɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö bä thuɔ̱k ŋa̱c bä kɛ kui̱ tuɔ̱ŋni kɛ da̱ŋ wäl tin te wi̱i̱dɛ. Amäni tuŋ in dɔ̱diɛn in ci päl. Min cu tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k thɔ̱c raar. Jɛn tuŋ in tekɛ nyin kɛnɛ thuɔ̱k mi ruacni liakä. Min ciɛ di̱t ni jɛn kä tin kɔ̱ŋ. Ala mi ɣöö guiy yɛ kui̱ cueecdɛ wanɛ mɔ tuŋ in te dɛɛr ɔ. Lɛ̈tdɛ la yɛrɛ mi di̱t ni jɛn kä tin kɔ̱ŋ. Cɛ wee kä min ta̱a̱ guic jɛn tuŋ ɛmɔ cuɛ nyieny kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy kiɛ kɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ ni Kuoth cuɛ kɛ juɔc. Mäni mëë cu ram min do̱raar ben cuɛ luk bɛ luk. Cuɛ nɛy tin la nɛy Kuɔth in di̱t ni jɛn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cu gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi nɛy Kuɔth kuäär ka̱n. Kä cuɛ la luɔt kä mɛmɛ ɛ la ram ɛ ku Daniel ɛ la luɔt kä nɛmɛ ɛ jɛn jääk Kuɔth in ca kulɛ ka̱m jɛ bi ɛ bä luɔ̱c nyuuth. Cuɛ la luɔt kä mɛmɛ wee kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈ ɛ ŋuandiɛn. Bɛ tekɛ kuäär mi ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ tekɛ kingdom mi ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu cɔal kɛ jɛ ŋuandiɛn ɔ? Ɛ ɣöö ni kä ni̱n Daniel bɛ te kingdom mi nhiam. Kɛ kɔr kingdom mi nɔmɔ bi kingdom ni diɛɛr nyɔk jiec. Mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac bɛ kingdom mi nhiam bɛ däk. Kɛ kɔr bi kingdom mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ ben. Thuk kä kingdom mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi kingdom mi ŋuandiɛn bɛ wä ben. Ɛ jiääk Kuɔth kuecɛ lɛ loc ɛ ɣöö kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈ ŋuandiɛn ɛ bɛ tekɛ kumɛ mi ŋuandiɛn mi bi rɔɔdɛ wä jiɛc. Kuecɛ lɛ la Daniel lɛ la ɣöö ɛ mi bi rɔ lɔ lat kɛ kɔr Daniel. Kɛ Kɛ ɣöö ŋäc yɛn mi naan ya Daniel jiök i̱ ji̱n bi li̱w. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋ wä jek kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa mi wä naan rɛw jiɛc li̱th. Kä kɛn ti lat kɛ ti ci luɔtdiɛn mi ŋa̱c ɛn tämɛ a wä ni ji̱n duupdu. Ala nɛy tëë lat kɛ ti̱ti̱ kɛ kui̱diɛn kɛ nɛy tin kɔn i̱ bi gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa cop kɛ kɛ, kä kɛ nɛy tin kɔn i̱ bi te rɛy nɛɛni tin ba lat ɣöö i̱ ba na moc kɛ mak. Bikɛ rɔ kulɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ëë ca lat dee gök. Ɛ jɛn ëë lät jääk Kuɔth ëë gök ni Daniel. Kɔn cuanɛ nhök rɔɔdan ɛ nɛmɛ. Ɛn täämɛ kuan a la lat ɣöö ley i̱ ɛŋu kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram kɛɛl mi go̱o̱r ɣöö bia do̱raar. Tok ni ca̱r ɛ gɔaa ci da̱a̱ do̱raar ɛ thil i̱ luth kɛ Kuoth cɛ dee tuɔɔk. Di yɛn ku la wa do̱raar i̱ kɛɛl di. Ɛn ɛ liŋ yɛn ɛ ba Cɛytan wä yɔr ɛ bar maacɛ. Cɛytan ɛ do̱raar. Bat ɛ ram ɛ käm na tëk do̱raar ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ mi ci gua̱c kɛ Kuoth thil i̱ ɣöö bia do̱raar. Amäni kɔn mi go̱o̱r kɔn wä bi kɔn ɛ do̱raar i̱. Banɛ Kuoth banɛ luɔth. Canɛ bi ciɛ kɛ Cɛytan ni ci wä käm ni mi ci mac ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ jɛn. So gua̱a̱th ɛmɛ ci jääk Kuɔth ɛ loc ɛ ɣöö bɛ tekɛ kuäär mi ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ tekɛ dääk kɛ kuääri diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk ni kɛɛliw. Bɛ jɛ dɔac ni kɛ ciökɛ bɛ jɛ dup. Kä kɛ kui̱ tuɔ̱ŋ in da̱ŋ wäl rɛy kuäär ɛmɛmɛ bi kua̱r da̱ŋ wäl rɔ jiɛc thi̱n. Kä bi kuäär mi dɔ̱ŋ lɔ ben kɔɔriɛn. Kä jɛn kuäär ɛmɔ bɛ tekɛ dääk kɛ kuääri tëë nhiam. Kä bɛ kua̱r da̱ŋ diɔ̱k woc. Kä jɛn kuäär ɛmɔ bɛ ruac ɛ jiäk kɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Bɛ nɛɛ Kuɔth in di̱t ni jɛn cuc. Bɛ jɛ ɣɔ̱n in ɣöö gɛɛr ɛ gua̱th ti̱mä kɛnɛ ŋuɔ̱t. Kä ba nɛɛ Kuɔth a thi̱n dee kɛ run da̱a̱n diɔ̱k kɛ nuth. Kɛ kɔr ɛ bi luk nyuur luɔk kɛ luk. Kä ba buɔ̱mdɛ cu woc kä jɛ. Kä ba jɛ cu däk amäni cäŋ kɛl. Kä ba kuäär kɛnɛ buɔ̱m kɛ di̱t kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba yo̱o̱ ka̱m nɛy ti ŋa̱th kɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn. Bi kuäär yɛn cua kuäär mi do̱raar. Kä bi kua̱r diaal kɛ lätdä kä ba kɛ luɔth. Bi kuäär yɛn cua kuäär mi do̱raar. Bäth ɛmɛ nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ i̱ ba kuäär kɛnɛ buɔ̱m kɛ di̱t kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba jɛ wä ka̱m nɛy ti ŋa̱th kɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn. Nɛy ti ŋa̱th kɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn mɛ ruac kɔnɛ. Ken kuäär Kuɔth kenɛ ni ben. Ka̱n kɛ ni ka̱m kuäär wec muɔ̱ɔ̱n. Te ni kɛn pal la gua̱a̱r ɛmɛ te nhial ɔ. Ɛ ciötdu luɔ̱thkɛ a kuäär bee ba ruac mal ben la̱t piny ciek ɛmɔ la̱t kɛ jɛ nhial ɔ. Ɛn täämɛ ca lä ni ruacdɛ. Ɛn täämɛ la̱t kɛ ni thuk kuäärä Kuɔth kä ɣöö riet rɔ dueerikun kumɛ Kuɔth ɛ ben ci kuäär Kuɔth thia̱k kɛ ben. Ɛ jɛ la̱t kɛ ni jɛ mɔ ɛn täämɛ. Ca Daniel kulɛ jiök ɣöö kumɛ mi ŋuandiɛn gua̱a̱th in kua wä däk. Gua̱a̱th in kua wä däk. Ba kuäär kɛnɛ buɔ̱m kɛ di̱t kuäärä wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba cu thilimu tetdɛ nɛɛni te ŋa̱th kɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn. Bi kuäär yɛn bi ruecdiɛn bi yua̱r ruec mi do̱raar kɛ ɣöö pa̱nykiɛn cikɛ bi li̱w bikɛ tëk ala do̱raar ce̱tkɛ Kuoth. Ɛ jɛn tëk in cual kɛ kɔn thi̱n. Ɛ jɛn tëk in cuɔm kɛ kɔn. Ɛ ɣöö cuarɛ rɔɔdun luer. Be part of it. Ɛ jɛn kuäär Kuɔth ɛ jiök ɛ Nicodemus mɛ ka̱r raan nyɔk ɛ da̱p kɛ pi̱ kɛn yiëë cɛ bi cop in kuäärä Kuɔth ɛ la̱t kɛ mɛ. Are you ready? Ciɛ nhɔk ba i̱ nyɔk ɛ muɔc kɛ tuk tëëk ba i̱ nyɔk ɛ da̱p ni kɛ pi̱w kɛn yiëë bi cop wä rɛy kuäärä Kuɔth ɛmɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn thuk kuäärä Kuɔth in ti la̱t kɛ ti. Ala ɣöö historically speaking, Daniel mëëdan ëë tëëk kä Babylon ciɛ mi jɛ lat kɔn i̱ mëëdan ëë nyuɔ̱th kä nyuuth ɛmɛ ta̱a̱ rɛy kuäärä Babylon. Ruëëcni wut mi cɔal i̱ Belshazzar. Babylon ɛ jɛ wec cɔal kä mɛ Iraq ɛ walɛ. Ɛ jɛn wec ëëdan ëë ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ni̱n tëë te Daniel tëëkä. Cɛ Jerusalem cɛ wä däk. Cɛ luaak Kuɔth ëë ca tɛth ɛ King Solomon cɛ wä däk. Cɛ kuak luaak Kuɔth cɛ kɛ naŋ peecä kä Babylon. Ɛn Daniel i̱ naŋɛ kɛ ala pɛɛc. Cu kuäär kulɛ wee go̱o̱rɛ advisor, cua juɔk kuany ala ram kɛl mi bia advisor mi bi kuäär kulɛ luäk kɛ caap tin kɔn bɛ ruac ni naath. Ala ɣöö rɛy ni̱ni tëë kuɛ te kä Babylon cu Kuoth cu nyuɔth ɛ nyuuth ɛmɛ. Rɛy nyuuth ɛ cua kulɛ nyuɔth ɣöö ji̱n ɛ kumɛ Babylon ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Kä mi wee wä thuɔ̱k ɛ bɛ tekɛ kumɛ dɔ̱diɛn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ lɛ ta̱r bɛ ɣɔw ruac. Mi wee wä thuɔ̱k bɛ tekɛ kumɛ mi diɔɔkdiɛn. Bi wee wä thuɔ̱k bi kumɛ mi ŋuandiɛn wä ben. Thukä kumɛ kä mi ŋuandiɛn ɛ bi nɛy ti ŋa̱th ni Kuoth in di̱t ni jɛn ciɛ ji̱n Daniel. Bi te rɛydiɛn nɛy ti ŋa̱th ni Kuoth in di̱t ni jɛn ɛ bikɛ ruec wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn yo̱o̱ guɛl kä bikɛ yo̱o̱ tɛy la do̱raari. Daniel ca cuɛɛr ɣöö ji̱n bi li̱w kä bi cuɔ̱ɔ̱n wä jek kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa mi wä naarä wä jiɛc li̱th. Kä gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa mi naarä wä jiɛc li̱th ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ lat kɛ mɛ ba na kɔn näk ɛ ley in pa̱ raar baar. Lan ruac ku kɔn lɛ kuɛni. Ɛ ɣöö ba na ka̱m mark of the beast ɛ ley kɛnɛ gök in gua̱n kacä. Ti ku kɔn kɛ lɛ la lɔɔcdan kɛ ɣöö dee wä lɔɔcdan ti. So ni kɛ ni̱n tëë jiɛn kɛ Daniel, kumɛ Babylon ca ben dee kɛ kumɛ nɛn yɔal i̱ Persia. Medo Persia. Dee yɛ kuɛn bä kä Daniel cio̱o̱k kä 5, gat wut ɛmɛ cɔal i̱ Nebuchadnezzar, Cɛ kuak luaak Kuɔth cɛ kɛ lɔ ka̱m raar i̱ lɛ dee pa̱a̱t kɛn i̱ lëër kɛ. Gua̱a̱th i̱ lɛ dee nyin lëër i̱ dee thi̱n kɛn i̱ nɛɛkɛ. Cu tet ben i̱ nhial mi gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r puɔ̱ny duëël i̱ gɔ̱r jɛ mɛnɛ tekɛ la parsin. Cuɛ thil ram mi dee luɔt ɛ luäŋ kɛ mi loc ɛ jɛ. Mɛn mëë yu na yi̱ cua jiök wurɛ. Mëë dan tëëkɛ advisor guur wut yal i̱ Daniel wut ɛmɔ la tɛ̈ɛ̈n ɛ buɔ̱m buɔ̱m la ka nyuɔth. Mi ca wä nööŋ tämɛ derɛ ben lat ɛmɛ ya nyuɔth ɛ tet. Mëë i̱ Daniel ben kɛ ɣöö yɛn a promise bi raan moc kɛ muc ti di̱t ni kɛn ɛlɔ̱ŋ ram ɛ bi ɛ cak luɔc ɛn ɛmɔ. Mëë i̱ Daniel ben i̱ Daniel i̱ jiök duɔ̱ɔ̱r ba loc kä yɛn muc ku bä yɛn kɛ go̱o̱r bä. But bä luɔc ni ɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛmɛ ɛmɛ bä ɣɔk Kuɔth. Cɛ jiök i̱ liŋɛ nɛmɛ mɛnɛ mɛnɛ ram mi ca nyin kɛ kuɛn, nyin ku yakɛ kuɛn yakɛ dol ɛ Kuoth cakɛ jɛ ɣöö yikɛ bal. A täämɛ tekɛ la parsin mi lon ɣöö kumɛ ba naŋ kä ji̱ ba ka̱m ji̱ Persia kɛnɛ Media. Cu kuäär pan tet kɛ yɛ wee a loc ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä nok kɛ Daniel kɛ bi̱i̱ mi tekɛ daap mi di̱i̱t kɛ ŋu. Kä jɛn wäär ɛmɔ yua bɛ näk. Cua kumɛ cu naŋ ɛ ji̱ nɛnɛ i̱ cɔal kɛ ti Persia ni. Cu ruec Babilɔn cuɛ yɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k ruec ɛ Babilɔn cu na te thi̱n kɛ peŋ bäär ji̱ Persia kɛ kɛn nɛy dee luɔc kɛ gaat Israel wi̱c kɛ kɛn nɛy dee la̱t kɛ luaak Kuɔth rɛwdɛ. La luaak Kuɔth ɛ bä Mɛthia jɛ ben jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn kɛn nɛy dee la̱t kɛ jɛ kɛ tetdiɛn. Gua̱a̱th ɛ loc wut ɛ cɔal i̱ Ezra na wi̱cɛ. Ɛ jɛn ɛ la bo̱o̱th palä. Kä te nɛy i̱ mia̱a̱ te thi̱n. Kɛ göök ti ŋuan te Agai thi̱n, Agai nyin ram ɛ kun a ben com ɛlɔ̱ŋ ŋut ɛ luaak gua̱n a riɛp ɛmɔ. Ɛ jɛn luaak ɛ dan ɛ lat Jews ɛ ɣöö luaak ɛmɛ yɛ na naŋ run ŋuan, yɛ na naŋ run 46. Dir wee dir yɛ dek kä bi yɛ la̱t kɛ run naan diɔ̱k kärɔ̱diɛn. A luaak ɛmɔ la̱t kɛ jɛ kɛ tet ji̱ Persia. Persia kɛ kɛn ji̱ Iran. Ji̱ Iran ɛ walɛ ɛ nɛn yɛn ɛ lo̱ kɛ nɛy ti tɛɛr kɛ Israel ɛlɔ̱ŋ. But in the past kɛ kɛn nɛy dee kɔn tëë cu kulɛ riɛɛr kä ɣöö ɛ ji̱ Israel loc kɛ wi̱c ɛ luaak Kuɔth wa täth. Ɛn täämɛ cikɛ rɔ la mat kɛ nɛy tin kɔn ɛ lat kɛ ni ɣöö Israel da̱kɛ ba coth kä map. Ɛ ca mi yual kä Times Square ɛn ca lat ni yɛ kɔn dɔɔn to Palestine. Kɔn dɔɔn Israel tiath cieŋɛ dan ɛ ko̱r ni na wɛrɛ rɛy kɔn. So anyway, the point ni ɣöö di̱t kumɛ mi rɛwdɛ ɛ kumɛ ji̱ Iran. Deri ɛ jek bä mi ti kɛ Bible cɔŋ Nuɛrä. Jɔk Bible kä page 266 in tɔrɔ, bikɛ jek thi̱n. Kä page 663 biɛ jek ala ca kä lat kɛn wi̱i̱. Ca to̱ŋ ni wanɛ mɛ te biɛ jek ɛn ji̱ Babylon. Guɔ̱r kɛ ji̱ Persia kɛ ji̱ Greek. Ca ku ben gok kɛ ji̱ Rome. Ji̱ Rome kɛn te wanɛ mɛ ti. Deri kɛ jek kä page 263. Mi luni ɣöö tëë ca la Daniel cikɛ ben ala gua̱a̱thdiɛn. Kumɛ ji̱ Rom ɛ jɛn kumɛ min jɔakdiɛn, ɛ jɛn kumɛ min ŋuandiɛn, min thilɛ do̱rdiɛn mi ciɛ ni däk. Ɛ runi diaal ɛ ti kɛ kɛ liŋ li̱thni kɛ kɛn na ruecɛdiɛn ɛ jɛn kun a lɛ ruac thok li̱thni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ te buɔ̱m muc muɔ̱ɔ̱n ti tetdädiɛn. Thilɛ ram ɛ ken kɛn ro̱liɛn do̱ny ciöökɔ. Ca nɛy diaal ca kɛ naŋ ala kuanykiɛn. Ɛ Africa ni diaal, ɛ Asia ni diaal, thilɛ ram. Thilɛ ram mi cuŋ nhiamdiɛn kɛn kɛn, kɛ kɛn European, kɛn kɛn nɛy dee ci wä. Ca mun yal America wä yath piny kɛ nɛy diaal i̱ kɛn kɛ pɛc tëë ku kɛn kɛ lɛ use ala ja̱a̱ŋkiɛn i̱ lät kɛn kɛ. A jɛn kumɛ min ŋuandiɛn min ci rɔɔdɛ moc kɛ duel Kuɔth mi cual kɛ duel Kuɔth ji̱ Rom. Kɔn la cɔl Roman Catholic Church kiɛ Roman Universal Church. Kɛn nɛy ti kɔn ti ci cop kä ɣöö ba luaak Kuɔth ëë ca tɛth kɛ tet Ezra ba däk. Kɛn nɛy dee da̱k luaak Kuɔth kä Jerusalem kɛ ruɔ̱n 70. Ɛ jɛn la lat ëë ca lat ji̱ Babylon ci kɛn ɛ bä lat jɛn ku yɛn ɛ liŋɛ, ɛn dɔliɛn i̱ cɔal kɛ jɛ Babylon in di̱i̱t ma liri. Cɔal kɛ jɛ mystery Babylon. Ɛ mysterious Babylon because te real Babylon ɛ wal te thi̱n. Kɛn nɛmɛ cɛ ben ɛ la counterfeit Babylon mi leni ɛn te ca lat ɛ Babylon ɛ nhiam. Cɛ luaak Kuɔth ben däk cɛ ji̱ Israel yɛ kɛ naŋ pee yɛ kɛ naŋ kä Europe kä Rome. Nɛ la cɔal kɛ Holocaust ben nak kɛ gaat Israel i̱ 6 million. Cakɛ näk kä Israel. Wakɛ näk kä Europe gua̱a̱ yakɛ naŋ pee jɛ thi̱n. Mi luni ɣɔɔ ci ruac yɛ ca lat cɛ lɔ thia̱a̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni Daniel. Wanɛ mɛ min ku la puɔ̱ny ɣöö ci kɔn cop kä time in jɔak. Ci kɔn cop kä time in jɔak kä kumɛ ji̱ Rom ɛ jɛn kumɛ min jɔak. Kä jɛn kumɛ min pal naath kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ mi cɛ la̱t mi ci loc kɛ Daniel inan cio̱o̱k kä 7. Tëë mi ca lar i̱ bɛ bä la̱t kä cɛ bä la̱t ɛ puc. Kä walɛ ken ni cop lɔc nɛɛni ti ŋuan. Mi ci wä kä Daniel cio̱o̱k kä 7 dan. Dee kɔn ɛ kulɛ wä ka̱n kä bäth 22. 5:5. Ca wee jɛn kuäär ɛmɔ bɛ ruac jiäk kɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Bɛ nɛɛ Kuɔth in di̱t ni jɛn cuc. Bɛ jɛ ɣɔn ɣöö gɛrɛ gua̱th ti̱mä kɛnɛ ŋɔ̱t. Kä ba nɛɛ Kuɔth a tetdɛ kɛ run da̱a̱n diɔ̱k kɛ nuth. Ca wee ɛn kumɛ mi ŋuandiɛn bɛ tekɛ kuäär mi bi rɔɔdɛ jiɛc rɛydɛ. Mi bi lɛ wä jɔɔc ala lenyɛ kuäär tin kɔ̱kiɛn. Jɛn kual wee tuŋ mɔ bi lɛ wä jɔɔc ni ala ɣöö ɛ tuŋ mi di̱t ni jɛn kä tuɔ̱ŋ ni kɔ̱ŋ. But ruacɛ. Ɛ jɛn tuŋ ɛ cia nɛnɛ ma tɛth thokɛ. Ca cu wee ɛn kuäär ɛmɔ ma bi rɔɔdɛ jiɛc a rɛy kumɛ kä min ŋuandiɛn ɔ. Kuäär ɛmɔ bi ruecdɛ bɛ wi̱cdɛ riet kä ɣöö lätdɛ nɛ Kuɔth ɛ jiäk. Bɛ wä kä ɣöö gɛɛrɛ ŋɔ̱t Kuɔth kä gɛɛrɛ ti̱em ni Kuɔth. Mi ku kɔl in no̱ŋ go̱o̱k walɛ bi na tekɛ cäŋ mi cɔal i̱ yom ala̱a̱dɛ kä bi na tekɛ Saturday kual cɔl i̱ Sabbath. Ɛn in no̱ŋ ɣöö bi na jiɛɛn kä Sabbath mi ci wä thiec naath ɣöö ɛ cäŋ lɔ̱ŋ Kuɔth in thuɔ̱k kɛ wal. Mëë lɔ̱ŋ kɛ Kuoth kä la ŋuɔ̱t in ŋɔaandiɛn kɛ rɛy lueekni Kuɔth da̱ŋ wäl i̱ cäŋ ɛ ŋa̱a̱diɛn. Ba i̱ jiök ɛ nyɛn cäŋ ɛ cɔal kɛ mɛ yom ɛ thibit. Ɔ kä ca kulɛ ben päl i̱ di̱t di̱t. Ba lat ri̱i̱r ri̱i̱r bɛ te ram i̱ jiök jiɛɛy mëëdan ɛn bɛ lar gat Kuɔth ɛ dɔ̱ŋ lɛl ɛ jaak. Yɛ i̱ wee wi̱i̱ i̱ guic biɛ wä jɛn gat Kuɔth ca wee. Cɛ jakni ni ciɛɛn ala palɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ciɛ mi ci kuɛn kä Luk cio̱k 4 bäth 16. Ca wee yɔ ben kä Nazareth gua̱a̱th ɛ pi̱th thi̱n. Cuɛ wä duel palɛ ji̱ Juudh kä cuɛ rɔ jiɛc kɛ ɣöö bɛ ŋuɔ̱t Kuɔth bɛ kɛ kuɛn. Kä jɛn ɛ jɛn ciaanɛ ni ciaŋ ɛ cäŋ lɔ̱ŋä diaal la lät ni ɛ lat ɛmɔ. So Mɛthia ciɛ jɛn naŋ nakä cäŋ ɛ jöl kä jɔɔkɔ. Ram naŋ nakä cäŋ ɛ jöl kä jɔɔk bä cikɛ jaak. Ɛ ji̱ Puɔl ɛ lat ɛ ɣöö mi cɛ wä ŋi̱i̱c kɛ cäŋ lɔ̱ŋ bɛ na jiök cäŋ lɔ̱ŋ bɛ ben banɛ bä nyɔk ɛ ŋi̱i̱c ni ruac ɛmɛ. Ɛ jɛn. So gua̱a̱th ɣöö bi na wä kɛ cäŋ ɛ jöl kä jɔɔk tuɔɔk ɛ wut mi cɔal i̱ Constantine. Ɛ kuäär ji̱ Rom. Cɔl kɛnɛ i̱ the Christian emperor. Kɛnɛ man mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Anyway, kɛ ji̱ Rom in tɔrɔ. Kɛn ji̱ Rom kɛn kɛnɛ i̱ ti ca ŋuɔ̱t Kuɔth ca kɛ gɛr. Ca ti̱em ni Kuɔth ca kɛ gɛr. Täämɛ ruac kɔnɛ bi na wä kä Krimith. Ɛ jɛn pay Krimith ɛn ɛ wä na thi̱n. Ɛn Krimith lat kɛ mɛ ciɛ dap gat dä Kuɔth. But kɛ ɣöö ɛn mi la cɔal kɛ mɛɛt la ɛ nööŋɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ mi gɔaa. Mi ca i̱ thiec ɣöö ji̱n tim ni dap gat dä Kuɔth. Gat Kuɔth dap kɛ jɛ kɛ pay ëë ci wä. Dap jɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 7 kä kuën Israel. Mi ci wee guic i̱ jɔk Baibol idu. Wanɛ mɛ bi päth bikɛ jek. Ɛn päth mi cikɛ jek jɔk Baibol wanɛ mɛ kä page di, page 266. Kä Baibol thɔŋ mɛrɛ. Bikɛ jek ɛn päth ɛ tɔ̱, ca päth thɔk Li̱th lath kui̱ kɛɛl, ca päth thɔk Kawaii lath thi̱n, ca päth thɔk Ibru lath thi̱n. Rɛy Baibol ɛ nyuth ji̱ ɣöö a pay ŋa̱a̱diɛn ɛ ni dan ni dap kɛ ni Mɛthia. Kä mëëdan ruɔ̱n la ɛ tɔk kɛ pay di. A dɔ̱ŋ tëë mi la yɛn a liŋ i̱ ba wä April Fool's Day. A gua̱a̱th i̱ dan ɛ change kɛ calendar. Kua nɛy dee kɔn dee ŋuɔt kä dee yɛ wal kä tuk run mi wal. Kua kɛ lɛ cɔl i̱ kɛ fool. Kɛ ɣöö ci kɛn guuri mɛ ci na wä thi̱n kɛ ɣöö mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r jɔɔr la nɛy dee ŋuan a go̱o̱r bikɛ rɔ yɛ woc thi̱n kɛ ɣöö cakɛ bi kuɛth. Ɛlmɛm kumɛ mi ŋuandiɛn ca jɛ lar bɛ ŋuɔ̱t Kuɔth bɛ kɛ ben gɛr kä cɛ kɛ ben gɛr puc. A jɛn kumɛ mi ŋuandiɛn ɛn ɛ kua kɔl lat ɣöö ɛn nɛy di pal kɛ jɛ tɔ. La pal in pal kɛ ni jɛ ɛ guuri naath kɛ ŋuɔ̱t tin cɛ kulɛ ben gɛr ɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Ɛ guuri naath kɛ ti̱emni tin cɛ kulɛ ben gɛr ɛ ti̱emni Kuɔth. Celebration ni tëë ci Kuoth kɛ command ni ba latkɛ tëë la latkɛ nɛ Kuɔth ni wal. Ciɛ kɛn latkɛ ti ɛn ti cɔal i̱ Halloween ni kɛ Easter kiɛn ni kɛ Christmas ni kiɛn ti thilɛ kä Bible. Cäŋ guic jɛ Bible thilɛ gua̱a̱r di̱t riɛw jek ya gɔ̱r i̱ Christmas i̱ kɛ cäŋ i̱ jɛn da̱r i̱ cua Christmas lath. Mɛthia tëëkɛ run i̱ jɛn da̱r 350 kɛn ɛ lath. Ɛ Easter la teni kɛ tuŋ dee yɛn ŋa̱c ɣöö ŋun dee tuŋ naŋ Bible. Kɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn ya kulɛ bä lat ɛ kumɛ mi ŋuandiɛn kualɛ lar ɛ i̱ bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ cu guɔ̱ɔ̱r ba pal. Duundɛ ɣöö warning ɛ ɣöö nɛy dee ba jek tɔ̱ ɛ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ kumɛ mi ŋuandiɛn bikɛ maath kä waŋ lɔaac Kuɔth ɛ ba ben waŋ ni kumɛ mi ŋuandiɛn. Täämɛ bä kɔn moc kɛ luaŋ mi tɔt. Bä yop ɛn summarize ni jɛ koc ɛn ni ŋi̱i̱c mi bäär. Bä yop ɛn surprise ni, summarize. Bä comment ni kun bä kɛ kuɛn bä kɔ mi tëë mi go̱r ɣöö dee bɛ mak i̱ diɛn. Nɔnɔ bi nyɔc ben läni nath ruac. Nɔnɔ bi nyɔc ben läni rɔ riey. Ley ŋɔaani diaal bikɛ lath riey. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan, cu nyac tun kɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan, ŋɔaani diaal tëë tëë kiɛ kɛn wä rɛy riay, cu kɛn diaal ŋuan. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan, cu nyac tun kɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan, ŋɔaani diaal tëë tëë kiɛ kɛn wä rɛy riay, cu kɛn diaal ŋuan. Nɔnɔ bi ley ben kä leny tha̱a̱ŋkiɛn. Ley ti ŋɔw kuany rɛw kɛɛl ni kä bärɔw. Ley ti njiɛ kuany rɛw kɛɛl kä kɛɛl kuay ŋɔaani diaal bikɛ lath riey. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan, cu nyac tun kɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan, ŋɔaani diaal tëë tëë kiɛ kɛn wä rɛy riay, cu kɛn diaal ŋuan. Cu nhial dɛm kɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan, cu nyac. Gɔaa, welcome back. Mänikä, nɛmɛ ɛ jal mi gɔaa, ɛ jal i̱ kɔn ɛ tokɛ. Ɛ jal mi wä kɔn tëëkɛ mi do̱raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn nɛɛdan ɛ ken nyɔny ken ni ben. Ci Nɔɔwɛ, cɛ ruaacni cɛ kɛ la̱t nɛɛkɛ. Cɛ ruac kɛ kä kɛn ta̱a̱ mëëdan jiökɛ kɛ ɣöö tëëkɛ tia̱a̱ ci Kuoth kɛ la̱tni ti bi tuɔɔk. Cɛ lat ɛ ɣöö bi da̱k mi di̱i̱t mi ken mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ ben. Kä naath ɛ liŋ. Amäni mëë cu da̱k cuɛ ben ben ɛ puc. Ci ka cäätdɛ mäni walɛ. Ɛ jɛn bi tuɔɔk bä kɛnɛ kɔn diaal te guic kɔn kɛ ti jäl wi̱c caarɛ. Ɛn ni ram mi ci rɔɔdɛ päl piny ɛ bɛ kä ruaacni Kuɔth ti bɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn go̱r. Thilɛ jɛ gua̱a̱th rɛy gɔɔyä min bëë. Täämɛ liɛŋ ruac ca wä no̱ŋ ɛ ka̱n. Kä liɛŋ ruac ca ciɛ liɛŋ dɔali, ɛ liɛŋ ruacni tëëkä. Ruacni tëëkä ti ca gɔ̱r ruacni mi ti gɔ̱a̱r kɛ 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 kui̱du, kä gɔ̱a̱r kɛ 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 kui̱dä. Lo̱o̱ mi cikɛ kuɛn kä cikɛ wä lɔɔcdu. Bi decision du mi gɔaa mi lo rɔɔdɛ kɛ kui̱ tëëkädu bi ɛ cu lath lät. Täämɛ ca ruac lat wanɛ mɛ ɣöö ley ŋuandiɛn ba ben waŋ kɛ mac. Ley ŋuandiɛn bɛ te gua̱a̱th ɛ wa ko̱r tɛɛr kɛ ruath dhɛɛl thi̱n. Ruath dhɛɛl kenɛ ni ben. Mɛthia kenɛ ni luny jɔk. Kɛ ɣöö ca kɔn lueek ɣöö ɛ yɛ ca bi mɛt ba ɛ jɛn yɛ ben jɛn rɛy duëël jɛn rɛy kakä walɛ wen nith. Cuarɛ liŋ kɛ ɣöö jɛn ben dɛ bɛ cien kɛ mɛ la nhial yɛl ni kɛ käny ca̱ŋ buaydɛ mɛn kuny ca̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ ben kɛ wo̱o̱m mi di̱i̱t bɛ ben kɛ mac mi pɛt ti diaal. Kɛnɛ diaal ɛ ka̱a̱c kɛ ka̱a̱c ni ti. Bia kɛ nɛn ala ɣöö they will not be there. Ɛ jɛn gɔaa ɣöö ji̱n cu ŋa̱th cu jɛ läth kɛ raan cu wi̱cdu cu jɛ thia̱ŋ kɛ jɛ kɛ kac raan. Dual ni kɛ Kuoth ala kamädu yɛn ɛ jɛ. Guic duɔ̱ɔ̱pdɛ ala ji̱n rɛy Baibol. Täämɛ tëëkɛ ruac ca lat kä nyuuth. Kä ruac ɛmɔ wäkɛ kɛɛl kɛnɛ jɛn ruac ɛnan ca gɔ̱r kä Daniel. Mi ci wä kä nyuuth cio̱k kä 13. Dee kɔn gulɛ kɛn kä bäth in kɛɛl yɛn a wä kä bäth 10. Mi guic yɛn a gekä dee wanɛ mɛ tëë sur ni da̱ŋ rɛw cia tuŋ nɛn nhial wi̱ni mɛ te wi̱i̱ lɛ ɛ ŋuandiɛn. Kä pinydɛ cia ley dɔ̱diɛn nɛn mi te wuɔ̱th da̱ŋ bärɔw. Kɛ tɔ̱ŋ naŋ 10 wi̱i̱ kɛl. Ala ɣöö nɛmɔ puɔ̱nydɛ min matkɛ kɛn nɔmɔ ji̱ ŋöörä bä kulɛ nyuɔ̱th kɔn. Mɛn ɛ kuɛn. Cɛ wee cu nyaŋ cuɔ̱ŋ rɛy li̱t ɛ thɔk baar. Gua̱a̱th mɛ a gɔ̱r nyaŋ cuɔ̱ŋ rɛy li̱t ɛ thɔk baar. Ci Jɔ̱ɔ̱n wee, "And I stood upon the sand of the sea." Ala ɣöö ciɛ nyaŋ cuŋɔ ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Jɔ̱ɔ̱n jɛn mëë ci cuɔ̱ŋ rɛy li̱t ɛ thɔk baar kɛ ɣöö ca yiɛn wi̱i̱ dhulä kä Patmos. Cuɛ kulɛ cuɔ̱ŋ thok bäp di̱i̱tdä. Cua yu nyuɔ̱th nyuuth. A jɛn i̱ cua li̱i̱ nɛn käny raar baar. Tëëkɛ tɔ̱ŋ da̱ŋ 10. Tëëkɛ wäth da̱ŋ bärɔw. Kä tëëkɛ kɔm ni kuäärä da̱ŋ 10 tɔ̱ŋnikɛ. Kä wäthnikɛ ti ciöt mi kueth Kuoth thi̱n. Cä li̱i̱ cä nɛn kɛ kuac. Ce̱t ciökɛ kɛ ciök nyɛkudhuny. Kä cä thokdɛ kɛ thok luɔ̱ny. Cu nyaŋ jɛ ka̱m buɔ̱mdɛ kɛnɛ kɔm kuäärädɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Kä wi̱c lɛ̈ɛ̈ kɛl ce̱tdɛ kɛ mi tëëkɛ buɔ̱t mi ci jɛ näk. Kä ca buɔ̱t ɛ no̱ŋ jɛ lia̱a̱ jakä gɔaa. Cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ga̱a̱c kɛ ley, kä cu kɛn ɛ gɔ̱a̱r. Cu kɛn nyaŋ pal kɛ ɣöö cɛ lua̱ŋdɛ ka̱m ley. Kä cukɛ ley pal wä kɛ ɛŋa mi ce̱tkɛ ley. Kä ŋa mi dee nyieny kɛ jɛ. Kä cua ley moc kɛ thok mi ruac liakä mi kuäth ɛ Kuoth. Ca jɛ pal buɔ̱m kɛ päth 42. Cuɛ thokdɛ lɛp kɛ ɣöö bɛ Kuoth kueth. Kuäthi ciöt Kuɔth kɛnɛ gua̱a̱th ciɛŋädɛ ala nɛy ni ca̱ŋ nhial. Kä ɛnɔ bä ca jɛ pal ɣöö bɛ ko̱r tɛɛr kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy kä bɛ kɛ tiam. Ca jɛ ka̱m buɔ̱m wi̱c thukni duëli diaal kɛ naath kɛnɛ ji̱ thukni kɛ döör diaal. Kä bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal jɛ pal nɛy diaal in ka̱n ciötkiɛn gɔ̱r ni tuk ɣɔaa rɛy warɛgakä tëëkɛ ruath diaal in ca ŋot. Ɛ ram mi te ji̱th ɛ jɛ li̱ŋ. Mi ba raan naŋ la pɛc bɛ wä la pɛc. Kä ram mi näk raan kɛ thɛp ba jɛ dhil näk kɛ thɛp. Mɛmɛ ɛ jɛn ciöt kɛ kui̱ rutdä. Kɛnɛ ŋa̱th nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy ala nɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Kɛ tiɛt kɛ ni̱n Yacua mi naan ca kɔn jiök inɛ mɛ ciöt kɛ kui̱ rutdä. Ŋa̱th nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy kɛ tiɛt kɛ ni̱n Yacua. Ala ɣöö ruac ɛmɛ mi ci rɔɔdu pal piny ɛ gɔaa ɛ ji̱ ram mi go̱o̱r thuɔ̱k. Ɛ liŋ riet ɛnan ca lar ji̱n i̱ tit thuɔ̱k kä kɛ lɛ ni̱n i̱ cuŋ. Thuɔ̱k ɛŋu? Thuɔ̱k ɛ min te kä Baibol. Kä thuɔ̱k ɛ ɣöö biɛ jek ji̱n go̱o̱r ɛ ɣöö bi rɔɔdu pal piny. Bi rɛydɛ biɛ liŋ, biɛ liŋ, biɛ a caari. Kä bi Kuoth thiec bä kɛ ɣöö bɛ ji̱ rep kɛ cuɔp lɔaac. Nɛn yɛn ni ji̱ class student ni diaal mi te student mi la wä ni yɛn kɛ mi ŋarɛ. Gua̱a̱th in wa mi lat kɛ duɔɔr lat kɛ jɛ lɔc nath teacher. Ca wëë path gua̱a̱th wä ɣɔ̱n wä ben la wëë pel. Kɛ ɣöö di̱di bɛ wä cɛ bi tim ɣöö ca lat di. Kä ram mi nan in la attention pay bɛ liŋ, bɛ liŋ. Bɛ teacher thiec kä ma ciɛ kulɛ lat inɔn tɛ dee kulɛ ciɛ kulɛ lun ɣöö di nɔm. Mɛni ɣöö cɛ cop lɔɔcdɛ cäŋ ɣöö exam wä ben ɛn jɛ ram mi nan in la gua̱n thuaŋ mi nan kɔrɛ kulɛ ben parɛ gɛgɛdɛ. Wurɛ kä liac ciɛ gɔ̱r di. Kɛ ɣöö thilɛ mi tiimɛ kɛ ɣöö cɛ te thi̱n gua̱a̱th ëë lat kɛ ŋɔak. Te ni puɔ̱nydɛ thi̱n but minydɛ tëë gölä. Tɛmɛ jɛ lat kɛ kɔn bä ɣöö li̱eŋ ruacä no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Ruac ɛ lat kɛ wanɛ mɛ mi ciɛ liŋ ɛ gɔaa. Ca kɔn jiök ɛ ɣöö Jɔ̱ɔ̱n ca nyuɔ̱th nyuuth. Nyuuth ëë cɛ nɛn ni ley bëë raar baar. Ley cɛ nɛn bëë raar baar jɛn ni ley mi guɛy jɛ cɛ cök ɛ cök nyɛ kudhuny. Mi ciɛ nɛn ley te gɛgɛ dee wanɛ mɔ ma te piny wi̱i̱ lɛ̈ɛ̈ mɔ. Cök kɛ puc cakɛ lɛl yɛ cök nyɛ kudhuny ram mi ciɛ thuɔr kɔn. Cɛ wee kä jɛn bä biɛl puɔ̱nydɛ cɛ rɛ kɛ kuac kiɛ kuac lɛt kiɛ cuali di leopard. Ɛ jɛn cɛ wee cɛ rɛ kɛ kuac. Kä jɛn ni tëë kɛ wäth da̱ŋ bärɔw. A wäth da̱ŋ bärɔw jɛn kulɛ nɛn a tëë kɛ wi̱c kuac. Wi̱c kuac da̱ŋ ŋuan. Kɛ wi̱c luɔ̱ny däär. Kɛ wi̱c nyɛ kudhuny nyɛ jɔk thoŋ mi. Kɛ wi̱c lɛ̈ɛ̈ny ca luɔt a ŋäc mi te tɔ̱ŋ da̱ŋ wäl. Kɛn ti̱ti̱ mi ci wee guic ikɛ wä kɛ kɛɛl kɛ ruac inan ku kɔn ɛ lɛ kuɛn. Kä Daniel ciök kä bärɔw. Kɛ Daniel ciök bärɔw ɛ kɔn jiök ci ley da̱ŋ ŋuan i̱ cikɛ pɛl raar ɛ yiër. Ley da̱ŋ ŋuan mi ci wee guic ikɛ. Kɛn ley ti te puɔ̱ny nɔmɔ kɛ ley ti te wi̱c ɛmɔ kɛl. Kuac ti te wäth da̱ŋ ŋuan ɛ rɛwdɛ nyɛ kudhuny ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn lony ɛ ŋuandiɛn. Kɛ ley da̱ŋ ŋuan ɛ kɔn ɛ kɛn nya ben design ti jɛn yiëë Kuɔth rɛy ŋi̱i̱cädɛ rɛy pɛlädɛ. Cɛ ben nyɔk ɛ lät Jɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö täämɛ tëë ley ti bä nyuɔ̱th ji̱. Bä kɛ kul nyuɔ̱th ji̱ ɛ la ley kɛl. Ley kɛl mi bä raar baar. But wi̱ni mi kä Jɔ̱ɔ̱n cɛ lat jɛ, cɛ lat Daniel i̱ kɛ ley da̱ŋ ŋuan ti bä raar baar. Wanɛ mɛ cɛ bä lat Jɔ̱ɔ̱n i̱ ɛ ley kɛl bä raar baar. Ci Jɔ̱ɔ̱n ɔ yop pal piny go̱o̱rɛ liɛŋdɛ. Cɛ wee ley pä raar baar lat ji̱ mɛ. Cɛ dɛ kɛ nyɛ kudhuny ɛ ci pä raar guic cok kɛ cɛ dɛ cok nyɛ kudhuny. Guic wi̱cdɛ tëë wäth da̱ŋ bärɔw. Tëë wäth da̱ŋ bärɔw mi wee guic i̱ wäth leni ti kɔn. Ca wee kuac i̱ tëë wäth da̱ŋ ŋuan. Te nyɛ kudhuny kɛ wi̱c kɛ lony kɛ leny gäy na wi̱c kɛn. Cikɛ cua wäth da̱ŋ bärɔw kɛ matdiɛn diaal. Ca i̱ wee tëë tɔ̱ŋ da̱ŋ wäl. Mi wee wi̱i̱ guic leny ŋuan ɛn jɛn tëë tɔ̱ŋ da̱ŋ wäl ɛn ti ca tuŋ kɛl ca tɔ̱ŋ dɔk kulɛ ben thur thi̱n. Mi luni ɣöö exactly mi lat wanɛ mɛ tëëkɛ connection kɛnɛ mi lat kɛ Daniel ciök kä bärɔw. Mi ci wee guic i̱ latdɛ ca wee ley ɛmɛ bɛ nɛɛ Kuɔth bɛ kɛ ciɛŋ jiɛk ca ka̱m buɔ̱m kɛ päth 42. Mi ci wee guic jɔk thoŋ mi ca wee tuŋ naan in te wi̱i̱ lɛ̈ɛ̈ ŋuan yɛn yɛ nɛɛ Kuɔth yɛ kɛ ciɛŋ jiɛk ca ka̱m buɔ̱m wä bɛ nɛɛ Kuɔth bɛ kɛ cuc. Jɛn i̱ ca pal buɔ̱m kɛ run da̱a̱n diɔ̱k kɛ nuth. Mi ci wee guic i̱ run da̱a̱n diɔ̱k kɛ nuth kɛnɛ päth 42 ti ca lat wanɛ mɛ ti. Kɛ kɛl kɛ ɣöö ruɔ̱n tëëkɛ päth da̱ŋ wäl rɛw. Te ruɔ̱n in dɔ̱diɛn kɛ päth da̱ŋ wäl rɛw. Kɛ ruɔ̱n in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ päth da̱ŋ wäl rɛw. Mi ci wee matdä kɛ wäl rɛw ti mädi wäl rɛw ti mädi wäl rɛw ba ji̱ nöŋ 66. Mi kun nuth run wä mat thi̱n, nuth run tëë päth bäkɛl. Mi ci päth bäkɛl yu mat kä päth 66 ba ji̱ nöŋ päth 42. Ti kula run diɔ̱k kɛ nuth. Ɛn wanɛ mɛ ca Yecu jiök ɛ ɣöö ɛn ley ɛmɛ bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal jɛ pal. Wi̱ni mi kä Daniel ca lar i̱ ɣöö bɛ ŋuɔ̱t Kuɔth bɛ kɛ gɛr, bɛ ti̱em ni Kuɔth bɛ kɛ gɛr. Ci Yiëë Kuɔth cu bɛ lar Jɔ̱ɔ̱n ɣöö ɛn ɛ cä lar bɛ ti̱em ni Kuɔth gɛr kä bɛ ŋuɔ̱t Kuɔth bɛ kɛ gɛr thɔŋ mi ɛ. Tɛmɛ bä lar ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛdiɛn ɣöö bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ pal. Ɛ lo̱o̱ mi pal kɛ ji̱ wanɛ mɛ lot ni ɣöö di̱t pal kɛ ni Kuoth. Ɛ ɣöö lat kɛ min ci Kuoth ɛ lar. Wanɛ mɛ ɛ ɣöö lat kɛ min ci ley ɛ lar. Bɛ rɔɔdɛ moc kɛ ŋuɔ̱t ti gua̱c kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Bɛ rɔɔdɛ moc kɛ ti̱emni ti gua̱c kɛ ti̱emni Kuɔth. Bi nɛy ni kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ Kuoth bikɛ ti̱emni Kuɔth kɛnɛ ŋuɔ̱t Kuɔth bi kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r ni luthä. Bi nɛy ni guɔ̱ɔ̱r kɛ ley bikɛ ti̱emni lɛ̈ɛ̈ kɛnɛ ŋuɔ̱t kɛ bi kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r ni luthä. A jɛn duɔ̱ɔ̱p mi dek naath piny thi̱n ɛnɛ. Ɛ täämɛ ɛ nɛy ti ŋuan latkɛ ni ɛn ba̱a̱l ti ca introduce ɛ kumɛ mi ŋuandiɛn mi la kumɛ ji̱ Rom. Mi jiɔk kɛ kɔn ni nɛy ni pal kɛ ley kɛn i̱ ce̱tdɛ ɛ jɛn pal ɛn. Pal ɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱rkɛ ni ŋuɔ̱t tin ci kumɛ cɛ kɛ bä la naath. Kɛ ɣöö thilɛ ley mi bi bɛ raar i̱ yiëër gɛɛr ɣöö ci kumɛ cɛ ben nhial wi̱i̱ rɛy ɣɔaa. Ciɛ kɛ mi ca la Daniel ɛ jääk kɛ ɣöö kɛ ley da̱ŋ ŋuan in di̱t ɛ cikɛ ley kɛ kumɛni. Ci kumɛni yop ɛn jɔɔc ɣöö kumɛ mi ŋuandiɛn cɛ ben ɛ kumɛ ji̱ Rom. Ci kumɛ ji̱ Rom yɛ rɔ yɛ moc ɛ duel Kuɔth mi yual kɛ duel Kuɔth kumɛ ji̱ Rom lon wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Rɛy duel Kuɔth kumɛ ji̱ Rom di cikɛ yop wä thi̱n ɛ ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth cɛ jɛ ka̱m ji̱ Israel ti la nɛ Kuɔth in ku kɔn ci kɔn wi̱c jiɛn wä däkä ɛn ɛ luak Kuɔth yɛn wä däkä ci kɔn bi ŋuɔ̱t kɛ kɛ. Banɛ rɔ moc kɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi dɔ̱ŋ. Cäŋ lɔ̱ŋä diɛn mi banɛ cɔl i̱ ɛ cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh. Banɛ ku tekɛ cäŋ lɔ̱ŋä nan pa̱ny kɔn ji̱ Rom mi banɛ ku lɛ ŋi̱i̱cni nɛ kɔn diaal guɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ kä Rom. Ɛ walɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan i̱ cual kɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi naŋ naath li̱th ni. Nɛmɛ mi kɛn i̱ cop lɔɔcdu. Ɣɔn nɛ kɛ mi nyɔkɛ lieny ɛ gɔaa, nyɔkɛ lieny ɛ gɔaa, ɛ kɛn guut ɣɔaa ni ben. Kɛ ɣöö ruac in ti̱ti̱ gɔaa ni ɣöö banɛ kɛ liny in tɛmɛ. Ca wä mi liny yɛn kɛ luk yɛ rɔɔdun nɛ thilɛ luk rɔ̱diɛn ba wä luk ni yɛ nhiam Kuɔth. Cia luk bäl ya cop tëëkä. Ban mi wi̱i̱ wee cikɛ bi liny in tɛmɛ. Bi wä röm kɛ luk in di̱i̱t i̱ yuɔr kɛ na mac thi̱n. Ɛ jɛn kulɛ gɔaa ni ɣöö bi kɔn dual kɛ Kuoth ɛ kɛn kɔn i̱ cop nhiam luɔkdɛ. Dual nɛ kɛ ram mi tekɛ buɔ̱m kɛ kɔr kɛ min canɛ li̱w. Mi bum ni jɛn kä ti diaal. Jɛn tekɛ buɔ̱m mi jiɛc na li̱th gua̱n dueeri bɛ nyɔk kɛ jiɛc bɛ yuɔr mac mi thil pek. Ci naath ca kɛ ɣöö dee kɛn jɔwdu dhil luɔ̱th duundɛ ɣöö lɛ naath itin. Ala ɣöö wanɛ mɛ, gua̱a̱th mɛ mi nyuɔ̱th kɛ kɔn ɛ ɣöö gua̱a̱th cɛ cop. Gua̱a̱th cɛ cop banɛ kumɛ mi ŋuandiɛn banɛ ŋa̱c ɛ kɛnɛ naan ni kɔk bɛl. Ɛ kɛnɛ nhiam ka naan ni moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɛ kualɛ lat ɛnɛ mɛ ɛ ciöt kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛy ni kɔn ɛ ŋa̱th kɛ Kuoth nɛy ni ka̱p kɛ lueek Kuɔth kɛ ŋa̱th Yecu bikɛ rɔ̱diɛn rut. Ɛ jɛn nɛmɛ lar kɛ jɛ ji̱n mi ci ram kɛl mi ŋäth Yecu ci bi ŋäth Yecu ba ŋäth Yecu cɛ lat i̱di. Cikɛ nɛy diaal cual kɛ kuäärä kuäärä ɛn ni nɛy ni lat kɛ mi lat gua̱a̱rä mi lat gua̱n ɛŋu. Tëë yi gua̱n gua̱n kɛ lat wi̱i̱ pa̱a̱m Thinai kɛ lat kɛ tɔ̱ kɛ lueek Kuɔth. Ɛ jɛn kualɛ wee nɛy ni ka̱p kɛ lueek Kuɔth kɛ ŋäth Yecu. Tɛmɛ nɛy ni ŋuan ɛn tɛmɛ nyɛ ɣöö i̱ te Kuoth i̱ tëë thi̱n gölä ca päl ji̱ ruëëc. Mɛthia mɛ danɛ jiɛn cɛ jaak jiök ɣän a wa̱a̱ kä gɔ̱a̱r kä guurun Kuothdä kä Kuothdun. Ɛ jɛn walɛ ciɛ jɛn ta̱a̱ lɛn ŋot wi̱i̱ nath. Ci nɛy di ŋuan cikɛ rɔɔdiɛn bath kɛ ciöt Mɛthia jɛn ɛ kuɛ latdɛ bi nɛy di ŋuan bakɛ bath jɔɔr kɛ ciötdä. Ɛ jɛn so gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn lat ɣöö ɛ ley in pa̱a̱r raar baar. Ɛ jɛn tuŋ tɔɔtdɛ te wi̱i̱ lɛ a ŋuandiɛn ɛ jɛn ley in ŋuandiɛn. Kualɛ bä lat ni lat in ca lat dɛ tuŋ tɔɔtdɛ te wi̱i̱dɛ min ci ŋuɔ̱t Kuɔth min cikɛ gɛr. Ɛ jɛn wanɛ mɛ mi ci wek kɛ wä nhiam kä Nyuuth ciök kɛ 13 ɛmɛ. Kä bäth 11 wä kä 18. Ca wä ley mi pa̱a̱r raar piny. Kä nɔ cua ley dɔ̱diɛn mi pa̱a̱r raar piny nɛn. Tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ ruath dhɛɛl rɔmä. Cuɛ ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Lɛ dee luaŋ lɛ a in jöl. Kä cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ni ca̱ŋ jɛ jakä pal kɛ ley in jöl mi ca buɔ̱t ɛ no̱ŋ jɛ lia̱a̱ jakä gɔaa. Ɛ ka̱n i̱ wee kɛ wä nhiam. Te kɔn kɛ ri ti ca ko̱n nɛɛk wanɛ mɛ mi naan ca kɔn jiök ɣöö ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ cukɛ ga̱a̱c kɛ ley. Cuk kɛn ɛ pal, cuk kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. I̱ kɛn i̱ cukɛ nyaŋ pal kɛ ɣöö cɛ luaŋdɛ ka̱m ley. Ɛ nyaŋ ɛ lat kɛ mɛ ɛ jɛn nyaŋ ɛ wa tɛɛr ko̱r kɛ gaat nya Dhayɔn mi ca wee nyaŋ gaak ɛ ciek cɛ rɔ ri̱t wee ko̱r tɛr kɛ doth gan ciek. Ala nyaŋ mɛ ɛ jɛn nyaŋ ɛ yuɔr kɛ piny ro̱o̱l nhialɛ Mɛ ya lat kä Nyuuth cio̱k 27 ɛ i̱ ci ko̱r tuɔɔk nhial i̱ ci Michael kɛnɛ jaak nyieeny kɛ nyaŋ yiëër in di̱i̱t. Ɛ jɛ Michael in lat kɛ i̱ bɛ nyaŋ mi käp ɛ la thɔl i̱ wal i̱ bɛ ben gak rɛy kɔkä. Kɛ kuan mi dhok dhok ci kɔn ɛ kuɛn ɛ nin. Gua̱a̱th in ba na jiɛc li̱th ba kɔn yɛn in jɛ nyaŋ. Nyaŋ cä lät kä ruaadɛ nyaŋ lät ɛ kɛɛl kɛnɛ ley. Ɛn nɛy diaal ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ley ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t ti ci ley kɛ la̱t ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ti̱emni ti ci ley kɛ la̱t ti. Kɛn kɛn in pal kɛ nyaŋ. Kɛ ɣöö ca wee i̱ cu naath i̱ cua ley guɔ̱ɔ̱r kä cu kɛn nyaŋ pal kɛ ɣöö nyaŋ i̱ cɛ lua̱ŋdɛ ka̱m ley. Ɛ ruac ɛmɛ mi ci wee guic yɛ kä Thessalonica rɛwdɛ. Ca wä lat kɛ lat mi dɔ̱diɛn bä mi derɛ very clear ɛlɔ̱ŋ. Kä Thessalonica rɛwdɛ, ciök 2. Thessalonica rɛwdɛ ciök 2 ni wi̱i̱ cio̱kä. Tëë bäth mi nhɔakä, bäth 9 nhɔakä jɛ kɛnɛ bäth 12, bäth ni da̱ŋ rɛw tɔ̱ nhɔakä kɛ lɔ̱ŋ. But bi kɔn tok ni wi̱i̱ cio̱kä. Cɛ wee täämɛ kɛ kui̱ ben a Kua̱ran ni Yashua Messiah kɛnɛ matdan guäth kɛl kɛ ɣöö banɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Laŋɛ jɛ dämaari ɛn ɣöö a wäthkun cɛ yic cärädun kiɛ bia dual kɛ Yiëë kiɛ kɛ ruac go̱o̱k kiɛ derɛ jɛ lat kɛ ruac kiɛ kɛ warɛgak ce̱tkɛ mi bëë kä kɔ. Ce̱tkɛ mi cakɛ jɛ lat i̱ bi cäŋ Kua̱r ni Yecu ben. A thil ram mi mɛɛt yɛ kɛ cap dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɔ bi ben. Ɛn ni mi ci gua̱a̱th ka jɛ naath raar cɛ kɔŋ ben. Kä ci ram in thil ŋut jɔɔc, jɛ ram in ba däk. Jɛn bɛ mɔ cual kɛ mɔ i̱ Kuoth kiɛ mɔ pal kɛ mɔ gak. Bɛ rɔɔdɛ kap nhial wi̱cdiɛn diaal, kä jɛn bä bɛ wä nyuun ni rɛy luaak Kuɔth, kä bɛ wä wee ɛ jɛn Kuoth. Go̱rɛ wä bä wä kä bäth 9. Cɛ wee bi ram in thil ŋut ben kɛ buɔ̱m Cɛytan. Bɛ pɛl mɛ, bɛ nyuuth ni ka̱a̱cni ŋuan ga̱a̱c kɛ naath la̱th, kä bɛ pɛl mɛ dee jiäkni diaal la̱t kɛ kui̱ nɛɛni ti bi li̱w. Bikɛ li̱w kɛ ɣöö cikɛ nhök thuk lo̱k min dee kɛ kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Kuoth kɛ jakä buɔ̱m mɛɛtdä kɛ ɣöö bɛ kɛ jakä ŋa̱thkɛ ni mi mɔɔk kac. Kä nɔ ba nɛy diaal in ka̱n thuɔ̱k ŋäth kä ca nhɔk in tɛth lɔaacdiɛn kɛ ti ci tɔ̱ a cuŋ ba kɛ kuɛth. Bikɛ li̱w kɛ ɣöö cikɛ nhök thuk lo̱k. Mi tim yɛn ruac inan in kuɛn kɔn ɛn kɛ tuk lesson ni nɛmɛ. Ci kɔn ɛ kuɛn kä Isaiah ca wee di tit ŋu? Tit thuɔ̱k. Tit thuɔ̱k kä lɛ ni̱ni cuŋ. Tit thuɔ̱k kä lɛ ni̱ni cuŋ. Kä puɔth a kä ram a bä jɛ kɛ tit nɛmɛ ram a rɔm jɛ a bum ram a tit cäŋ lɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö tit thuɔ̱k kä lɛ ni̱ni cuŋ mɔ. Ɛ jɛ lat kɛ wanɛ mɛ ba nɛy diaal tin ca thuɔ̱k go̱r. Tin ka̱n thuɔ̱k ŋäth ca nhɔk tɛth lɔaacdiɛn kɛ ti ci tɔ̱ a cuŋ ba kɛ kuɛth. Ɛ jɛn ca wee ɛ ram mi thil ŋut ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ mɛ a wä cɔl i̱ ley thɔŋ mi ɛ raan. But ɛ ram mi bi ben ɛ la ɣöö bɛ capdɛ wä lat wëë luaak. Bɛ ben bɛ rɔ cɔl ɛn i̱ cɛ gua̱a̱th Kuɔth guäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ta̱a̱ kɔm Kuɔth ba cɔl i̱ gua̱n nath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn däm thil ram mi cɔl i̱ gua̱n nath gölä gɛɛr pup in te kä Rom. Ɛn kɔm in naan in te kä Rom ɛ jɛn kɔm in mi ci raam ɛ li̱w ba nyɔk kɛ kueny raan. Bi naan wä nyɔk kɛ wä thi̱n cɔal kɛ jɛ gua̱n nath. Ni kɛ tuk ëë ci kɛn ɛ tuɔɔk ni jɛ. Ɛ ram cɔal kɛ mɛ gua̱n naath ɛn kɔm ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn kɔm ɛ lat kɛ ci gua̱n jiäkni jɛ ka̱m kɔm kuäärädɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Wec kɔn ɛ kuɛn mi nani ɛ cu nyaŋ jɛ ka̱m buɔ̱mdɛ kɛnɛ kɔm kuäärädɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Ala ɣöö kɔm ɛ kɔm Cɛytan. Ɛ jɛn kual ɛ wee bi ram min thil ŋut bɛ ben kɛ buɔ̱m Cɛytan. Ɛn täämɛ mɛɛt in ca lat ɛ kumɛ ji̱ Room kɛnɛ duel Kuɔthɛ. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ ca bawä. Cu bi wee ɣän ɛ cieŋ te luaak Kuɔth ji̱ Room. Mi guuri ŋi̱i̱cnikɛ. Cäŋ ti kɛ bi ra̱nydu mi te ni kɛ ciötdɛ mi dɔ̱diɛn ɛ yɛ wä cɔl i̱ Jerusalem kiɛ yɛ wä moc kɛ ciöt mi yual i̱di. Kä ŋuɔ̱tdɛ guuri ni ɛ ŋuɔ̱t te ca wä la̱th thi̱n ɛ kumɛ Room te cɛ gɛɛr ŋuɔ̱t Kuɔth thi̱n. Ti rɛy pal ɛ lɛ̱. Ti rɛy pal ɛ lɛ̱ kɛ ɣöö ɛn pal Kuɔth ɛ ɣöö ba ŋuɔ̱t Kuɔth ba kɛ guɔ̱ɔ̱r. Mi tim yɛn ɛ kä live lesson ɛ cä ben thi̱n cä ŋi̱i̱c cä yi nyuɔ̱th ɣöö ɛ nyath Dhayɔn dha̱a̱t ni ɛ nɛɛkɛ. Tin ji̱ dolädɛ cikɛ bi te kä duɔl kɛl mi ba moc ɛ ciöt kɛl inɛ. But as long as guur kɛn ŋuɔ̱t Kuɔth kä tiɛm kɛ tiɛm ni Kuɔth kɛ ŋa̱th kɛ Yashua kɛ kɛ la gaat nyath Dhayɔn kɛn tɔ̱rɔ̱. Kɛnɛ gaat nya Babilɔn in cɔal kɛ Babilɔn in di̱i̱t in ma leri. Kɛ nyiee kɛ ti kɔ̱kiɛn bä kɛ nɛy diaal tin te rɛy palä mi ca ŋuɔ̱t Kuɔth ca kɛ kap nhial thi̱n. Ca kɛ kap nhial thi̱n ca Mɛthia ŋäth kä ca ti̱em ni Kuɔth la̱t. La̱t kɛ ni ɛn ti̱em ni kɛ ɛn kumɛ Rom. Ɛ jɛn ɔ. So wanɛ mɛ ca kɔn jiök kä Thessalonica ɣöö guut ɣɔaa cɛ bi ben. Mi ken naath kɔn kac raar. Ɛn täämɛ I'm sure ci naath kac raar. Ci na ŋoth thaar duɔ̱ɔ̱p ɛ te jaak thi̱n. Ci na wä rɛy palä ji̱ Rom ɛmɛ. Mi luni ɣöö ci ram ɛmɛ naath bä cɛ lɛni jɔɔc ɛ la̱t kɛ jɛ naath ɛn kɔm ɛ tek Rom ɛ kɔm pup ɛmɔ ɛ nyɛ kɔm mɛɛtdä. Min naŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw min naŋ li̱th. Ɛ täämɛ cɛ jɔɔc la̱t kɛ jɛ. Ɛn ɛ la̱t kɛ jɛ mɛ wä na ɣöö yi ŋäc ŋɔaani rɔ rep wä na ɣöö ba na moc kɛ mark of the beast thil ram bi duɔɔr kɔk thil ram bi duɔɔr kɔk. Kua ti ri lɛ la̱t kɛ ɣöö bi nɛɛ Kuɔth ba rɔɔdiɛ rialikä. Bikɛ rɔɔdiɛ rialikä ciɛ min ca la̱r dee nhial ɣöö i̱ ba nɛy ti ŋuan lɛy. Ba kɛ lak kɛ puɔth kä ba kɛ ɣɔn mi cikɛ ku gɔw. Täämɛ nɛy ti ŋuan ti ca lɛy nɛmɛ ca kɛ ɣɔn ri̱wdiɛn cikɛ jiäk. Cikɛ lo̱cni kɛ jiäkkiɛn dee la kɛn ŋa̱ lät. Ɛ nɛɛni ji̱ Dhayɔn kua puɔth ni ɛn bet diaal ya tin tëë ca kulɛ ba̱ny ni ɣɔw. Kɛ ɣöö tëë ruac mi ca lar kä Peter. Ɛ mi cikɛ rɔ bar kä jiäk wa ti. Kä ca kɛ lɛ ni nyɔk kɛ käp ɛ yikɛ lo̱cni thi̱n. Kɛn i̱ ciaŋdiɛn jakä mɛ bi lɛ ŋuan i̱ ciaŋɛ dan in nhiamɛ kɛn kɛ thuɔ̱k kɔn ŋa̱c. Ɛ puc i̱ cɛ tuɔɔk kä kɛ ce̱tkɛ mi ca gɔ̱r ruac pɛl mi ŋɔa la jiök mi cɛ ŋɔk a loc ni thi̱n. Kä bi kun dhil mi a lak ɛ buay ɛ pak bɛ loc ni tuääk. A jɛn ta̱a̱ mi ce̱tkɛ ta̱a̱ ciek Lɔt. Ciek Lɔt mi a tetdɛ käp ɛ jääk Kuɔth Nhial kɛ ɣöö ca bi waŋ kɛɛl kɛ ji̱ Thɔdɔm. Cuɛ wä pa̱a̱l i̱ ɣöö wëë liɛɛc. A jɛn ta̱a̱ lat kɛ bä bi tuɔɔk bä kä ji̱ ŋäthä ti ŋuan ti ca kɔn lɛy ɛ Kuoth ti ci loc kä jiäkiɛn. Gua̱a̱th cɛ thia̱k. Canɛ rɔ bi kok. Ca wee di̱t i̱ kä Nyuuth cio̱o̱k kä 22 bäth 12. Kuäär cɛ wee di̱t i̱ canɛ rɔ bi kok. Cɛ wee bi ɣän mal ben kä nööŋä cutdä mi bä cuɔl. Kä bä ram ɛ cuɔl mi ro̱ŋ kɛ la̱tdɛ. Cɛ cu lat inɛ nɛnɛ bi ɣän mal ben nööŋä cutdä mi bä cuɔl. Bä ram ɛ cuɔl mi ro̱ŋ kɛ la̱tdɛ. Ɛ ɣän nhiam, ɛ ɣän jɔk, ɛ ɣän jöl, kɛ ɣän gik, kɛ ɣän tuk, ɛ ɣän pek. Nɛy tin lak kɛ bieynikiɛn ca kɛ puth. Kä bäth 11 cɛ wee a läät jiäkni ŋot kɛ mi lätdɛ jiäkɛ. A gua̱n nyuɔɔn ŋot kɛ mi lätdɛ nyuɔɔnkɛ. A gua̱n cuŋni ŋot kɛ mi lätdɛ cuŋkɛ. A ram mi rɛl rɔ ŋot kɛ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Bi ɣän mal ben kä nööŋä cutdä mi bä cuɔl. Bä ram mi cuɔl mi ro̱ŋ kɛ la̱tdɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ nɔmɔ. So ji̱n määtdä mi ji̱ ram mi nik rɔɔdɛ kɛ lätni kä ti jiäk. Rɛl rɔɔdu. Ɛ ram mi rɛl rɔɔdɛ, ɛ ram mi tekɛ ta̱a̱dɛ mi göl. Cɛ rɔ matdɛ rɛy liom liom mi ni diaal wä thi̱nɛ. Kä mi ji̱n ram mi ci rɔɔdɛ liamɛ rɛy nyuɔɔn bä, you are welcome. Wer thi̱n ba ji̱ ben cuɔl mi ro̱ŋ kɛ la̱tdɛ. Mëë dan tëë ruac mi a latdɛ kuäär Kenya mëë cuali Raila Odinga. Cɛ na wä lɛ jiök ɛ yɛn ni mi tɛmɛ cuar a diɛɛr ɛ kɛ ɣöö i̱ diɛɛr a li̱w di wä diɛɛr i̱ di̱t i̱. Mi ji̱ ram mi lät ti gɔw mi wi̱i̱ wä li̱w ɛ bi wä ni ji̱ ro̱o̱l nhial bi wä cieŋ kuäär ɛ kɔ bi wä tɛɛth lɔcdu. Lakin mi ji̱ ram mi gua̱n nyuɔ̱ɔ̱n ɛ ŋot ɛ bä thilɛ riɛk. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä ro̱o̱l jɔɔn ɛ bä bi mäni ku bikɛ wä jiäk in thɔŋ bi wä tɛɛth lɔcdun kɛɛl. Yes, it's kind of funny. Ɛ mi dee dɔl, but puɔ̱nyɛ lotdɛ ni ɣöö mɛ naŋ ji̱ ro̱o̱l jɔɔn ɛmɔ. Ci bi wä jek nɛy ti kui̱ci. Kɛ nɛy ti bi wä jek ro̱o̱l jɔɔn tɔ̱ kiɛ gua̱a̱m maacɔ. Bikɛ a nɛy ti kɔn ɛ la yɛn ti jiäk ɛ lät kɛɛl. Kɛ ci bi wä jek ni nɛy ti strange ti ken mɛ nɛn. Thilɛ ram mi jäl kɛɛl kɛ ji̱ cuŋni. Mi bi rɔɔdɛ wä jek rɛy maac wëë rom kɛ stranger. Kä thilɛ ram mi lät ti jiäk mi bi wä jek ni wee cɛ wä cop cäŋ kuäärä Kuɔth bɛ kulɛ wä a thiecɛ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni ti. A jiök kä ji̱n ŋa? How did you come here? So that is it. Jɛn dɛk dan piny ɛn ɛmɛ. Ci dit ɛ lar di. Latdɛ gua̱a̱thdun lɛ rɔ guic Kuoth kɔn kɛ cäŋ ŋer bɛl wee ben. Kä bi voice ba war bi lät cuŋɔ. Latdɛ gɔɔy anɛ i̱ diaal pal bi lo̱c diaal mat cäŋ piny. Latdɛ kandun lɛ rɔ gɔaa. Kamin bäy ɣɔw. Bia tekɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi gɔaa, kuäär malä te kɛɛl kɛ yɛ. A bä cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ kɛ ciöt Yashua.